ti Masakbayan. Ita papagayam, isagot mi kada kayo, ti umuna apaset ti serye tayo itaalawas anapuluhan. Awan karbangan, dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Apay analiday ka, iho. Ayan ka di ti fiancem. Awan pa'y mapagtal ka na babae, mama. Apay akas na timbagam. Adu dita, ti mapagtal ka na babae. Ni Carol, nakitak nga nakakibkibin na alalaki. Kwartak lang ti kinayat na diya babae. Adun ti dinawat na kanyak. Saan ka di akagat-gatang umanan iti kwentas? Nga alahas na. Wan, mama. Luklukwen naklayang na diya babae. Hando kasta, saan nga rod matuloy ti kalay sayo, iho? Saanan, mama? Itapay lang, kat naduktala kon ti kinagold digger na. Kasanon to pa yun agasawa kami. Ay, kasta man ti inarabid ti muna babae iti biyag mo. Kinwartaan na kalaang. Tsaka mo, mami. Tsaka mo. Mama, apay nga tangawan pa'y matino a babae ang matumpungan ni Manong. Ay, jak man amo, iho. Nasingpat-mat ni Manong mo. No apay alukwan pa'y laang dagiti babae ang makarelasyon na. Kaduan samot dito'y syudad a babae, kat materialistik da. At damot manakam, ngam, ad-ado siguro dagiti rupat kwarta ang natumpungan na. Ay, adda manan pagsaksakitan tinakam ni Manong. Kaya't ko kumamang asawa ni Manong mo. Sakbay nga da mapasamak kanya. Ni mamamat, ubing kayo pa'y. Apay aday tapay tinapanunot yo. Wan, ubing titawan ko, ngam amumat. Ada sakit ko, iho. Ay na, mama. Saan kumaaday ta ti panunutan niyo? Kaya't ko makita pa ikuma dagiti agbalin nga apukok. Sakbay nga da mapasamak kanyak. Apay, anya ti ar-aramidam dita, sika, Aime. Ingka mangala ititimba, taipan mo ija ayan dagiti baka. Gatasan nyo ida. Saan ka di amabalin apagtuluyan dakmat iti koleyo, auntie? Anya nga agtuloy. Asino pa iti mangkita kadagiti manggatas kadagiti baka? Kayat ko ti makaturpos, auntie. Adda nga rudan ni Claudia iti universidad. Adda nga rod trabaho. Addamat dagiti kadwa tayo ang mga ramid, auntie. Saan mo nga ipilit ti kayat mo? Noan niya ti desisyon mi, iso ti masurot. Sayang ti panagadal ko, auntie. Dwala ang matatawan, malpaskon. Uray dwala ang abulan. Adda nga rod trabaho. Sika ti mangkita kadagiti manggatas kadagiti baka. Adda na gorder iti presko agatas. Auntie, da kayo kumanti mangkita. Awan mo ti aramidan niyo. Anya? Sakit din ti ibaon mo, danga. Dito yaklat ka ti rancho, daddy. Ituloy ko kumamot ti panagadal ko. Anya pa'y laing ti sapulem. At damat ten trabahom dito eh. Apay nga ni Claudia, kat agad-adal iti syudad. Sana nga mo ti trabaho dito rancho. Ang si ka kat amom. Sayang ti panagadal ko, daddy. Kayat ko ti makaturpos. Makarangrang ti kanayon mo nga ibaga. Ingka katag trabahon. Kita am dagiti kadwa tayo nagtrabaho damat laeng. Apay ka di amanipod na tayo ni mami. Katkasta kayo kanya, daddy. Nasingsingpat ni mami, ngam ni Auntie Magda. Saan ko matakabsat ni Claudia? Ngam isugit din ti pagad-adalan nyo.
Di nakpagpungtuten, Aimee. Ingkakit din iti ayan, dagiti trabahador. Adda kamat gaya man, anak ko. Oh, kumusta ti panagadal mo ijay syudad? Nagrigat mo ti agadal, mami. Nagadumot nga ipapaaramid dagiti manursuro. Marigatan ak unay, mami. Ano sam, tapno makaadal ka? May sakan to a maestra. No kuman nalaing ka. Kinabuga siya wenno doktora kumati alam a kurso. Marigatan ak tupay iti kinamaestra. Kasanon tupay no abuga siya. Nagrigat ti agi kabesa kadagiti lintag. Saan ko mauawatan? Iso a pinagsardeng ko ni Aimee. Tadyak kayat nga atiwan na ka. Ibilin nyo man kit di ka ni Aimee. Takargaan na ti bathtub iti gatas. Kayat ko di agbabad iti gatas, mami. O sige, taibagakan ko na inton sumagpet. Tamapan mangala ijay pagprosesuan iti gatas. Taipan na iti bathtub mo. Awan ka di pa'y tinapilim ka ikalaysa, iho. Awan pa, mama. Amoy mat na manluloko na iti nakarelasyon ko. Tsak kaya't idaaminan. Manluloko na. Kaya't ko kumati maadaan iti apo ko. Sakbay nga da mapasama kanyak. Amumot nga da sakit ko, iho. Ti kayat ko iti babae. Kat saan na tayo rupat kwarta, mama. Masasaya at numapanak iti probinsya. Agpamarangak amay salanga simpleng empleyado. Agpamarang ka amarigrigat. Kasta ka di, iho. Wan, mama. No damakita ka na singpet a babae o probinsyana. Iso ti ikalaysak. Agam, anya trabaho ti aplayam iti probinsya. Uray anya ditan. Ijay amang sirpatak iti babae na pudno amang ayat kanyak. Daytay saan lang at ikwartak ti kayat da. Madanaganak iti aramidam, iho. Anya ko matipagdanagan nyo. Nataangan akon. Kamaalak tagbiag akas maringrigan. Ngam agannad ka kumaiho. Agannad ka akanayon. Talaga ka di asumardeng ka nga agadal? Itapay tadnandanikan at turpos? Duwalaangan atawan? Wen nga rohad. Mas dawak mat ka ni daddy. No apay analaka ang manipulaan ni Auntie Magda. No anya tibaga ni Auntie Magda. Tong palan namat. Sapay nagsadot dagi jay nga agina. Anya nga tat kinayat ni dadim kadagi jay. Mas dawak. Nagbalin pa yun anaungat kanyak ni daddy. Saan ka di ani mami? Mtakin ko kwa dito rancho. Day ta tipod no. Ngam dagi jay nga agina ti agari. Pinagbalindakit din akas lababa unan iti bukod mi arancho. Madlaw ko katdakkel tinagbaliwan ni dadim. Talaga? Nagbaliw? Manipod na tayo ni mami. Edi kwan? Insangpat na matandagi jay nga aginaan na ulpit. Agpayso nga tati ibagbagada. Ano kano napakanti babae ti lalaki iti panggayuma? Kat agbalin nga under disaya ti lalaki. Tsaka mo, angam, anya ko ma, ti ipakan na. Adda ka no rancho iti dahi alugar. Iso ka no ti pagtataudan ti presko agatas nga ilaklako da. Sa pulag na iti rancho. Kat agaplayak kas katulungan. Sapay ko ma, tagkas sa pulan da iti kadwada iti rancho. Pudno ka di, asan mo nga intad titang dandag iti trabahador iti rancho? Ited kunto. Ha, saan ang makauray dagita at trabahador iti rancho? Hanggang pimanaw dan. Kasano pa ita? Si siya ka mga sikaso kadag iti tarakan tayo? Oh, no ka ba alam lakit di? Ano sam? Tadi pa'y iso ang matangdanan dagita at trabahador.
Wenno saan, dagiti babae akatulong ijay pagprosesuan ni tigatas, tumulong damat. Ngem nakapsut da nga agbagkat iti kanen dagiti baka nga adda iti kamarin. No adda lakit di agaplay, alaem, tapno adda kadwam nga agbunag iti kanen dagiti kaan anak akunam. Kasapula ka talaga ti kadwa. Kumaa, numay salang a baka ti adda iti kamarin, ket nagaduda nga rod. Kitaam ti kasasao ni dadim. Aplikantin samat. Nakita na ti nakapaskil a wanted ranch helper. No saan nga itid ni Auntie Magda ti sweldo na? Amangan no pumanaw tumatlang akas kadagiti dadduma. Imbag lakit din taintid na ti sweldo. Kinid daw ko kankwa na nga itid na. Kasi kati kalaingan nga agproseso iti gatas. Saan pa'y unay nga amu dagiti kabarbaro akadwa dito pagprosesuan iti gatas? Imbag na nasingpot ka anang isuro. No kasano ti agpasteurize iti kaalala agatas ti baka. Nasurong matadagos. Dagiti dadduma, di dakitaan ana imbag ti kapudot ti iluto da agatas. Isong adda madadaan. Iso akasapulan ati thermometer no agluto iti gatas. Tapno saan amalabos ti na ito yung temperatura na? Iso ang pangaasim, Flora. Dinakpampanawan dito pagprosesuan iti gatas. Kasapulan ka, no agpasteurize, kan agikarga iti gatas kadag iti bote. Hi, kabarbaro ka dito rancho? Siyak ni Flora. Katulungan ni Aimee nga agpasteurize iti gatas ti baka. Aimee ka di tinagan ti kadwa mitay? Wan, manong. Anak ti akin kukwa dito rancho. No anak ti akin kukwa. Apay anak itak anak awit iti timba nga dakarga na agatas. Nauyong nga mindag syuman kankwa na. Tapara bantay kanulangan kadag iti agpasteurize iti gatas nga ilako da. Anya? Imbag ti manugot mat ni Aimee no kunam nga agad-adal. Ay, naturay ni bakit magdang agsyuman kankwa na. Kasimot nga rin no kasta. Saan ka di nga isakit ti ama na? Day tangaro ti pagsidawak. Atap ko pa'y kiti aginayoma day di bakit magda ti ama ti gayim ko. Pag kuna ama ginayoma na. Apay, agpay so kadit ti gayoma. Mama, husto nga ta ni Manong tapno makakita iti mapagtalkan nga asawaan na? Dayta mo ti saan ko nga amo, iho. Kitaan tayo no mayat ti napanunot na. No anya ti ibunga na. Agpamarang apobre. Bilibak mo't iti taktika na panunot na. Naawanan ngamin iti panagtalag. Gaputan namin anon alinuko dagiti nagbalin a karelasyon na. Una, tanagtalag adagos. Inted na tikid dawon dagiti ababae. Day tatay ko nada, adi na inusar ti utek na anagayat. Ti puso na tinaramat na kasta ka di, mama? Narigat ti agsao, ngam kaslakastan iho. Gaputa ay ayatan na ti babae. Inted na amin akinid daw daken kwa na. Siya ko timang bitbit iti timbang nga awit mo, ma'am. Ha? Di na ko maawagan iti ma'am. Kabailak da ito eh. Ay, siyak ni Andrew. Di ka barbaro akatulong nyo dito rancho. Syakmat ni Aimee, Manong. Saan ka di asikati para itad iti kanan dagiti kaan anak abaka? Nga adda ijay kamarin? Wan, ma'am. Nalpas ko idan nga inikkan. Isa tulungan ka amang ipandita awit mo iji pagproseswan iti gatas. Tinak ko mapaayan. Tapno di mo mat ko na. Sige, patgan ka man laangan. Tagyamanak, ma'am. Sige. Agsarsarita ta, kabayatan ti pannagnata. Sika ti makam mo. Ang naumay ni Auntie Magda, sigurado nga agungat day jay. Tapay nga gungan.
Anya ko man ti madino agsarita ta. Amangan no sa bali ti pagawatan na. Ibaganan tumanen nga adda mading aramidan ta. Ha? Anya ko man ti mading nga aramidin ta. Ammom kadi anakitak nga agsarsarita da Aime, ganti ka barbaro akatulong ije rancho. At damat itsura na dayja lalaki. Anya ko man no agsarsarita da, mami. Jak pagan ano ti mamirmiraot. Claudia, adda na panunot ko. Kat pagsaya atam daytoy. Anya ko man dayta, mami. Mayat nga yaramidan ta iti istorya, kat ibagata ka ni Julius, tapnoong tanna ti anak na. Tapno anya ko mami. Jak maawatan ti kayat yu ang mapasamak. Claudia, no pumanaw dito'y ni Aime, kat makiasawan ka ni Andrew. Dua tanton nga agari dito'y rancho. Mayat, dayta na panunot mo, mami. Imbag, dasi nagtipastek a pagproseswan iti gatas dito rancho. Saan nga dayo ti pangibunagan iti gatas ang may proseso? Ijay kumasidag ti balay. Ngam na panunot idi ni mami, amay mayat no dito asidag ti rancho. Ubing ka kadipay, idi natay ti inam? Umuna pa lang atukad ko iti high school. Kasta? Nasingpat ka nagagat ka. Ngam, madlaw ko kat iroromenda ka. Ti pagsakitan tinakam ko. Di nakpay ammo nga isakit ni daddy. Patyan na amin nga ibagakan kuana ni Auntie Magda. Di na kadikayat nga awagam mo't iti mami, ta iso ti kasukat ti inam. Tsaka mo, ngam awan ti kasukat ni mami, dito'y puso. Nakitak amayat ti panagsarsarita da Aime, kanti ka barbarwa katulong ije rancho. Anya ti kayat mo asawan, Magda. Manipod idi jakpay nakita anaragsak ni Aime. Kanayon analiday. Ngam idi addaday jay nga Andrew, nagbaliw. Naragsakan kan nasaranta. Kayat mo asawan, adda relasyon da? Nukas pangarigan, adda. Saan mo ko maaparitan? Tapagragsakan naman. Kayat mo ka din na makiasawa ni Aimee? Apay, lapdam ka di ti pagragsakan na. Rumba nga ipalubos mo, no anyaman ti kayat na. Agbibisin kakitde, garangganjang. Daddy, anya ka din ti sasawan nyo. Adda ka di madi, anaaramid ko. San kan nga gindidyam mo? Amok ti aramid mo. Trabahador lang iti rancho, ti paggarangganjanam. Saan kayo ang maawatan, Daddy? Siguro, adda manan na idanon kada kayo, iti saan nga umno? Agbaligi nga ni Magda iti dakes apanggap na. Papagayam, di uliwayan adenggen, tituloy ti serye tayo ita alawas a napuluhan. Awan, karbangan, dito'y drama tayo, ti masakbayan. Insurat para iti radyo ni Steph Mero, kan iti direksyon, Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 kanda ito'y nga estasyon. Agyaman kami iting kay Panang Tarabay. Ti Masakbayan.
Ti napalabas, nasakit tinakam ni Andrew, talino ko tinakarelasyon na ababay. Rupat kwarta kanu dagitoy. Napanunot na nga rod, amang sirpatlaangan ijay probinsya. Barang saan arupat kwarta. Iti sabali abangir, naliday ni Aimee tanaranggas kankwana ni Magda nga agsyuman kankwana. Ngam saan nga isakit ni Julius nga amana. Gapo ta pinadakas ni Magda ni Aimee, kinasarita ni Julius ni Aimee. Papagayam, denggan ti tuloy ta serye tayo itaalawas ang napuluhan. Awano, karbangan, dito'y drama tayo, ti masakbayan. Daddy, anya ka din ti sasawan nyo. Adda ka din madi anaaramid ko. Saan kan nga gindidaam mo? Amok ti aramid mo. Trabahador lang iti rancho ti paggaranggan jangam. Saan kayo ang maawatan, Daddy? Siguro, adda man ang tinaidanon kada kayo asaan nga umno. Awan ti maidanon no awan ti nakita da. Makasasawa ka din, ha? Agadal ti kayat ko, Daddy. Saan kat ang makiasawa? Amok paingay. Ha! Amangan no inton madamdama, kat makiasawa ka adi na oras. Angam saan ka alapdan, no day ti pagragsakam. Apay ka di akasta kayo kanyak, Daddy. Manipod awanan day di Mami. Saan ko nanarik na ti panagdungoy yung kanyak? Sabali man ang tinapanan ti saritaan. Dita ka man laingan. Imanawan ni Sir Julius. Gusto na ita panagsangsangit mo. Nagsakit ti panagsasao ni Daddy, Manong Andrew. No adala ko mapagtrabahuan, kan pagdagusak ijay syudad. Inak ang trabaho langan ijay. Agurno nga, taituloy ko ti panagadal ko. No kayat mo, agpakada akpailahan ka ni Sir Julius. Adda amok iti syudad. Damagag nagkasapulan dahi ti katulong. Kayat mo? Saan da nga taan naranggas? Kasanuan amam ida? Siguro gayam ko ti security guard da. Adda basit balay na itilikod ti balay. Ije ti pagyanam no mayat da. Ayan ka di ti security guard ako nam. Napano ni ije abroad. Siyak tinangital ka na iti balay na. Kasta ka di? Tagaan o kagaya, Manong? Awan mas no papagyanak. Nayanak ka kay syudad. Ngam taga-probinsya ti inak. Saan ta ko man napagsaritaan ti kinataok? Tamalidayanak lang ang makalagip. Mabalin. Imawag itay ni Manong mo. Ada kanuig na dito'y akatulong. Ag-working student ka no. Kursonada na kaditi babae, mama? Wen ka no. Ngam iyag na dito'y tasumrag akas katulong. No sumrag kas katulong. Mabalin kumat nga rod akilatisan. No saan matlaang arupat kwarta. Kasano kumamot ti panangkilatis mo ako nam? Ha? Ada kanya akong ti stroke. No kasano ang maamwak. No saan arupat kwarta. Basta saan mo apagaramidan iti dakas ti babae, iho. Ni mamamat. Sa anak matkat ama nagdakdakas. Ada pa'y gayam imbaga ni Manong mo. Imbaga na kano iti dayje babae, nga agaplay mo't ni Manong mo akas security guard dito'y balay. Anya? Kaya't nasawan. Di na imbaga akapamilyata. Kasta nga rod, iho. Nagpamarang amarigrigat ti kabsat mo. Nangala ka kumay iti gatas. Tara matag apang moisturize iti kudil ko. Napan ka kumaijay pasdak. Tain ka na ngala. Nagapo ka lang arudan ijay.
Nangala ka kuman Jakmut kamin ammo aka sa pulam ti gatas. Paidam ka kit di Namin ano nga imbaon nak anangala iti gatas. Nga impan ko di tabat-tab mo. Nasakit ka di, tinakam mo? Kasano nga ibagam apaidamak? Kat di mo matimbaga amangala ak iti aramatom ita. Sige, ditakan. At dapay aramidak. Basit lang nga anos. Mapapanaw kan tumatlaang dito'y balay. No agbaligi-ak amang papanaw ka ni Aimee dito'y balay. Ibagak anagasat ta. Imbag ta inaramat ko ti utak ko. Iso anak ipagnaed ta dito'y. Di kayo pa'y nag-istorya. No kasano anaam-am mo yun Daddy Julius? Saan akas iti Daddy ama Martak? Sigod nga gayam kami iti ina ni Aimee. Inayat ko idi ni Julius ang ti ina ni Aimee tiin kalay sana. Nagsakit idi tinakam ko. Kastagaya, mami. Iso nga ika gumaam, tinakidan na ka ni Daddy Julius? Anya pa'y ngay. Rimang ay tirancho da, iso nga inapapalak. Ngem idinatay ti asawa na. Ingka gumaak mat aginundawayan, ti panagladladingit na. Nalaing kayo mat ngarod iti kalukwan, no kasta? No pagsayaatan, apay kit din asaan. Iso atuladan na, Claudia. Saan ka apumatol iti mamirmiraot? Dajay adda mabalin na ti sapulam. Iso nga rod, nga oray kursonadak ni Andrew tanatar, ngam katulong lang mat. Apay ko ma, amang ipakita iti motibo. Iso adang nga ni Aimee. Tanakisiningad kit din iti dayjay akatulong. Palubusan nak ni Daddy. Mapana ka di syudad. Kasaritak ti ibagbagak no agkasapulan da iti katulong. Sige man nga rod, Manong Andrew. Ngam saan mo pa nga ibagbaga ka Daddy ti planok nga ipapanaw ditoy. Kasano ako na pumanaw ka ditoy? Pumanawak mo ton Pangaasim, Flora. Saan ka pumanaw? Tapno adda awagak apagdamagan iti mapaspasamak dito rancho. Ha? Sige. Ay nga, maikawak lakit din no makapanaw ka ditoy. Ano sa mon tapno makaturpos ni Aimee? Iti sana mabayag. May santon adi adal. Uwan man langan. Dapukan ka. Agyanak pa, hindi ti rancho. Agyaman unay kan ka, Flora. Katsapay lang ko, ma. Taad na makita ni Manong Andrew apagtrabahuan. Kan pakidagusak. Alang arol, masapa ak amapan tapno makasubli ak matlangin ton malam. Agsagana kan ton Aimee. Tamabalin ta ti pumanaw dito rancho, apama na makasangpetak. Kat kasanuti ko nam nga iyag mo a babae. Saan nga tarupat kwarta ako nam? Tigayam na tayo nga inana ti akin ko kwa iti rancho, mama. Ngam ti agsyuman ken kwa na ti agari. Pinagbalinda ni Aimee akatulong iti rancho. Nagawan mo ti puso na daytan nga agsyuman. Maasyanak unay ka ni Aimee. Kaya't nati makaturpos. Ngam pinagsardeng na tapno iso ti mangkita kadag iti agi proseso. Kan agpasteurize iti maalad agatas dagiti baka da. Adda ka di panagayat mo iti dayta babae? Wano, kaasila ang ti marikrik nam kan kuana. Damo pala anak itak. Inayat kon, mama. Nasimpot ni Aimee. Sige, iyag mo ditoy. Tagpa ay akas katulong. Tapno maobserbaran tayo. No saan arupa ti kwarta ko nam. Inton umay, agpamarangak kas security guard iti balay.
Iji quarters ti sigo da security guard ti pagyanan mi. Duamat ti kwarto ijay. At na nakasagana apagyanan na iji syudad. May sa akatulong, gwardya akmat. Kaya't mo asawan. May sa abalay, ti pagyanan nyo adwa? Juan Flora. Security guard ak. Kat para lutumat ni Aimee. Uy, saan mo nga taapag-aramidan iti dakos ti gayam ko? Ikarit nga ayawanak ni Aimee. At damat kontak yu ti tunggal maysa. Mabalin mo nga awagan tapno kumustaham no niya ti kasasaad na. No, Jack, tumakontak ti gayam ko. Ipabirok ka iti pulis. Wala. No kayat mo, sumurot ka tapno makitam ti balay apagyanan mi. Tapno di ka agdwa-dwa. Saanan? Ang mga numakita da nga awan tayo atalo kat delikado. Ala, mapan kami nga rodan. Ibagamton ka na kuwadaan apan kami. Malaman. Iso ang masigurado ang nagawidan ni Daddy. Talaga ka di saan kayo nagpakada? Saanan? No, siyak. Sigurado adidak palubusan no agpakadaak. Ni Mat Andrew, pagarupan da at saan apanangtad ni Auntie Magda iti sweldo na. No apay apimanaw. Adda ka din ni Aimee dito'y rancho. Saan sa mata nagawid iti rabi? Awan mo't dito'y, ma'am. Nakuna na ngamin, akayat na ti agtrabaho. Ta ituloy na kano ti panagadal na. Anya, pagadalan na ti bagbagina, kasta ka di. Oh, mabalin ayamot ti kasta. Mabalin, no kabaulan na lakit di, madam. Kasano ko maamapaggidan na ti agtrabaho? Ay, awan latam mo kon. Ado mo ti kasta, madam? Asino nga rod itatimang kita kadagiti kakadwam? Ayan mo't dayjay nga Andro. Di yun samot into ti sweldo na, madam. Pimanaw mo. Anya. Oh, nagkuyog lakit di dagijay apimanaw. Ha, dagiti sinalbag. Nagtaray da siguron. Awanen ti anak mo agarang ganjang. Nagtaraydan kan ni Andro. Anya, no kasta, awan tinangtad iti kanen dagiti baka iti kamarin? Nalabit. Jak ngamin di manon ijay. Ijay lang pasdak tinapanak. Nagawid ak adagos gapo iti naamwak. Asino pa iti mangkita kadagiti manggatas iti baka kaya nagproseso? Adamot kit din ni Flora. Amo namat, tainsuro ni Aimee. Ngem duma ano adda ni Aimee, takabain kantong palan dagiti trabahador ti ibagana. Apay, siyak, dedak ka di kabain kantong palan. Flora, ited mo ngamin ti sweldo dagiti trabahador tapno di da pumanaw. Jak amo no asino pa iti makaamo nga agpasturize iti gatas no pumanaw ni Flora. Nakadanon tan. Umunag tan iti gate ti balay ti agbalin nga amo ta. Nagdakkel abalay. Nagpipintas dagiti masetas iti aglawlaw ti arubayan na. Mapantapay basit iti quarters ng iti gwardya. Ta ibati ta ti gamit ta. Kan aginanak ka pa no napanog ka iti biyahe. Ayan ti quarter ako nam. Iti lukod ang tidak kalabalay. Adda kusina kan dua kwarto na. Kaano ta akasaot ti kunkunam nga agbalin nga amo ta? Di ka kadi pa aginana? Apay, saan ka napanog iti biyahe? Sige nga rod. Sapay kumaa. Takayat dak akas katulong da. Nakasaukon. Ket kayat da ka. Ay, makisarita kalatta ka ni madam. Tapno agam amo kayo man. Nagbaliga ka nagpapanaw ka ni Aimee dito'y balay. Iso nagkasata anak ko. Kasano dagiti trabaho na ijay pasdag apag prosesoan, mami?
Dayta nga agpayso ti parikot. Kanayo nagto ti mapan ijay takitaag ti araramidan da. Sana bale, tadamot ijay ni Flora. Ikantak ngayam iti kwarta, tamapanak ijay syudad inton bigat. Adan tumanan klase mi. O sige, lalaingam anak ko. Dandani nag-retire dagiti mamaestra ditoy. Sekanto ti maysa ka dagiti sumukat a maestra ditoy. Bareng makapasak, mami. Ano nga min ti bagsak ko daytoy napalabas a semestre. Anya, apay ngay nga dabagsak mo. O sayang pa'y no kasta. Di pa'y ulitam manan. No magagatak amangulit, mami. Claudia, kasano nga ron ang makaturpos ka no saan mo nga ulitan? Pagpili ka, ano niya ti kayat mo akwarto ka nagatidwa. Umunag ka, taagin na ka. Agyaman ako, Nay, Andrew. Ibilang ko dahito'y adakkel nga utang ko anaimbag anakam. Saan mo na panunutan na ita? Tinaskan, kat matunoy mo ti arapap mo. Tapno di na kairuruman ti agsyoman kan ka. Sapay ko mata makaturposak. Tapno maaramid ko ti rumbang apara kanyak. Anya ti kayat mo asawan? Kukwan ni Mami ti rancho. Awan karbangan dagijay nga agina. Nagturidan nga agari iti sanda ako kwa. No iti lintag, talagang awan karbangan da. Nagkalay sa kadida dadim kan ti agsyoman kan ka? Saan daan nagkalaysa? Basta insangpet ni Daddy ida, ijay balay. Naimbag abigat yo, madam. Kastamat balasang ko. Si kagayam ti bagbagada asubrak a para luto dito'y balay. Wen, madam. Kayat ko ngamin ti makaurnong. Tapno maituloy kumatlaang ti panagadal ko. Kasta ka di balasang ko. Bilibak iti kinagagat mo nga agadal. Takayat mo pa'y agtrabaho, tapno makaadal ka. Itamot laang, mabalin mo ti mangrugi. Agyaman ako, Nay, madam. Napatag namin kanyak ti adal. Tapno daras ka ang makaurnong. Ingat nga tok ti sweldom iti binulan. Agyaman akla unay, madam. Nagsayaat kayo unay. Kumusta ti damo nga aldaw mo iti palay ni madam? Nasayaat damat, Andrew. Dinamag na, no ijayak a maturog. Ngam imbaga ka dito'y akon quarters. Tadda dito'y dagiti gamit ko. Nasayat mo't no kasta? Aimee, sapay ko mata, di nakaguray ti ibagakin ka. Anya ti bagam? Apay ko makagura ka. Iti kaano man, saan ka ang mabalin aguraan? Tanasingpot ka kanyak. Nga oray ibagak, ada panagayat ko ken ka. Agpayso ka di, ti ibagbagam. Agpayso. Iso nga inawis ka nga umay dito syudad. Tamasair tiriknak na makitkitak ti panagsangsangit mo ijiransyo. Sinipsiputan nak, ijay rancho. Anyapay dagiti sumaruno ang mapasamag. Papagayam, di uliwayan na denggan. Tituloy ti serya tayo itaalawas ang napuluhan. Awanaw karbangan. Dito'y drama tayo. Ti Masakbayan. Insurat para iti radyo ni Steph Mero. Ganiti direksyon, Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo, TMPBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Ganda ito yung estasyon. Agyaman kami, itingkay panang tarabay. Ti Masakbayan.
Iti napalabas, kaya't damagda kan Claudia apapanawon ni Aimee tapno matagikwada ti rancho. Gapo tamaasi unay ni Andrew kan ni Aimee, tinulag na ti inana nga alaan da ni Aimee kas katulong. Idinaduktalan mat ni Magda ti kaawan da Andrew kan Aimee, naragsakan da itoy. Iti met syudad, may sa akatulong ni Aimee, idinto ta nagpamarang agwardya ni Andrew. Iti may sang aldaw, adda imbaga ni Andrew kan ni Aimee. Papagayam, denggan ti tuloy ti serye tayo italawas ang napauluhan. Awan karbangan, dito'y drama tayo, ti masakbayan. Agpayso ka di, ti ibagbagan. Agpayso, iso nga inawis kang umay dito syudad. Tamasair tiriknak no makitkitak ti panagsangsangit mo ijaransyo. Sinipsiputan nak, ije rancho. Diyaking gagara ti mang sipot ken ka. Ngam naamwak ti mapaspasamak, kabayatan ti panagyan ko ijay. Amom, limagan pa'y kit di barukong ko, idi nakapanawak ijay. Angam, pasensya kan, tawan mat igam ko akwarta. Amok asaan nga inted ni Auntie Magda ti sweldom. Basit la agad na jay. Dakdakkel tinagunod ko iti panagyan ko ijay. Anya ti kayat mo asawan. Anya ko mati nagunod mo. Anyan jay bagak. Ay, lipatan mo. Diyak mo tin amutin sa usawang ko. Andrew, kunam a security guard ka. Ngam, di ka mat nakita itay dito eh. Ay, sana dito iti pagbantayak. Ije pasdek nga yan tinegosyo da madam. Pasdak nga ayan tinegosyo na, kunam? Ayan ka di dahi taapasdag. Iti sentro ti syudad. Bayam, ipasarakan to ijay. Sino ka? Ken, apay nga da ka dito kusina mi? Ha? Siyak ti kabarbaro akatulong yun, sir. Sika ka di ti anak ni madam? Siyak ti anak ni mama. Ngam, imposible nga agkatulong ti kaskan kakapintas. Agpayso ka di akatulong ka? Adda ka di nga aglutluto iti makan dito'y balayo? No sa anak akatulong, sir? Ay, no anak na ka ni madam, naggapwam. Tadi kamot nakitkita manipod simra kak akas katulong. Mistake ti imbagam adinak nakitkita. Kat no agsangsango tay ta. Ita ka lang ang makita ti kayat ko asawan, sir. Ha? Nagbanglo day talutlutum Nalaing kakadimot lang agluto? Saan kon nga ibagkat ti bukod ko atugaw? Ngamda kayon to ti mangibaga, no naimas no saan inton maramanan nyo, sir. Ramanak man nga rod, no naimas matlaang ti luto tinapintas, para luto? Saan pa ang naluto, sir? Inton maluto, sayon to ramanan. Kasta ka di. Ala, agsubliak to nga rod inton madamdama. Kaya't ko amakit kita ti kinapintas, ti para luto. Ala, ituloy mo nga rod ti agluto. Naggapu ka di ta kusina, anak ang si iho. Ada ka di inaramid mo di ta? Ni mamamat. Amo mama, napintas ng agpayso ti para luto. Nalaing mat ni Manong. Day tangiwat mo. Amo matibili ni Manong mo saan ka di? Ang damat ijay kusina, mami. Di namang nagtibagbagak. May mayat matlaang no saan mo adakdakamatan akabsat mo ni Andrew. Mama, aglabas iti panubok ko ti babae. Di ka kumaagar-aramid ti mati. Amangan no saan akayat ni Andrew ti aramidem. Apay kumasaan, mami. Pagyamanan nakit di
Numaduktalan tayo ti kinapudno. Anya kinapudno ti sasawam. Pangasim, di ka agaramid iti saan ama iparbeng. Apayakas lang naliday ka si Mang Pad iti quarters. Jack magustuhan ti panagngir-ngir si. Kan panagkid-kid day ti anak ni boss. Saan mo italtalak day jay? Talaga akas dyan na. Ngam di na kapagaramidan iti dakas day jay. Sigurado ka kadi? Saan ka komportable nga agtrabaho ijay? No adda day jay nga anak ni boss? Ha? Apay ko makabutang mo. Kat natataer ngam siya. Para kanyag, si kapay laang ti katauran. Nang runa ti pusom. Saan ko ang mailadawan ti kinataer ti pusom? Naks ha? Limok magtipuso ka di na oras. Di kagdanag. Ipasigurado ka di na kapagaramidan iti dakas da di alalaki. No agtultuloy akanayon nakakiddayan kan ngirsyan day jay. Pumanawak langan dito eh. Narigat ti agbirok iti nasayaat nga amo dito syudad. No restaurant, no sabali ti pagtrabahwam, masapol nga agabang kapay iti kwarto apagyanam. Kaslamat nga min balasubas ti panagkitak kan kuana, Andrew. Rabin, ngam imay kapay diti balay. Ada ka di importante nga ibagam, iho. Mami, pagkibaga ka ni Jervy, asaan na alabsan narabakan ni Aimee? Ada ka di madi nga inaramid ni Jervy kan kuana. Kuno ni Aimee, di na kano kaya ti panangkid-kid day kan panagngir-ngir si ni Jervy. Bastos ka no? Kunakon ket nga inggaraw manon ni Jervy ti kinapilyo na. Bayam tabagbaga ak ti kabsat mo. Amangan magbirok iti sabali at trabaho na, no di na kaya tiraramida ni Jervy. Di kagda nag-iho. Dumanon ka ni Jervy ti imbaga. San mo ngayon inted ti sweldo dagiti trabahador, iso ang nagpapanaw da. Itatabasitan ti kadwa tayo dito rancho, mangrugin ngagsakit dagiti daduma abaka. Anya nga rod ita ti rumbeng amaramid. Ayan ti kwarta, tamangalaak iti veterinaryo amang taming kadagiti baka. Kwarta? Awanan. Anya? Nagasto tayon ti kwarta. Kasano kumanagasto tayo? Dagiti nausari ti kusina. Ti pinagbayad ni Claudia ije pagadalan. Aniya, pinagsardeng mo ni Aimee iti panagadal na. Ita, awanan ti kwarta tayo. Ayan dagiti naglakwan iti gatas. Naglako tayo pa iti baka itay nabitlang. Ayan ti kwarta. Adday jay bangko. Ayan ti libreta. Kita agman. Adday jay kwarto. Aguray, tay nakkitaan. Hi, beautiful. Makitam ka di daytoy basitabag? Kitam ti linaw na. Apay ka di day tabag, sir. Apay ko maakita ti linaon na. Nadamag ko akayat mo kano ti makaadal. Day talinaon ti bag ti usaram. Tapno matunoy mo ti arapaap mo. Kasano ko maamatunoy ko ti arapaap ko? Babaan day tabag. Lukatak ti bag. Tapno makita kan maawatam ti ibagbagakan ka. Oh, aday ta. Nagado a kwarta. Apay kumaday ta. Nulakid di kayat mo ti makirelasyon kanyag. Pagadalan ka. Kukwam da ito ya kwarta. Sa anak arupat kwarta? Kukwam lang ti kwartam? Agtrabaho ak. Tapno magunod ko ti arapaap ko. Saan kat nga agtawad iti kasken ka amata pobre? Ditakan. Di na kayat ti kwarta. Ado da ito yan na kwarta.
Agbiag ko maitinasaliwan-wan day jeng Aimee. Wow. Bilibak ka ni Aimee. Saan narupat kwarta, akas kadagitiim mo na ang nakarelasyon ni Manong. Nasarakan matlangan ni Manong tinasingpat. Kan napudno kan kuana. Madam, nagsayat kayo kanyag. Ngam, jak maawatan. No apay akas jay ti anak iyo. Ni Jervy ka di tidakdakamatem, iha. Awan sa bali, madam. Apay adi naksardengan. Impakita na ti ado a kwarta. Tapno makirelasyon na klang kan kuana. Iti ka ano man. Jak ilako ti bagit, madam. Inaramid ni Jervy kan kadayta, iha. Wen, madam. Iso apo manawak laangan dito balayo. Pangaasim, iha. Masigurado nga agliday manan ti anak ko. Kasano ko mga agliday ni Sir Jervy, madam? Maamuam to ti amin, iha. Nga masakbay na, ada ko madamagak, katipod no kumalaang ti ibagam. Anya ka di dayta, madam? Ada ka di relasyon nyo kani Andrew. Numan pa'y saan ko pa'y asinungbatan? Napudno ti panagayat ko kan kuana, madam. Uray agpada kami amarigrigat. Iso ti ay ayatag. Oh, maragsakan ako na iti dayta nga imbagam, iha. Di kay maawatan, madam. Adala ang tao akayat ko makasarita. Sakbay nga adda maamuam, iha. Anya ka diti pagsasaritaan tayo diti opisina, tayo nawagan na kami, mama. May papan ka di dayto iti inaramid ko, mama. Awan sa bali, iho. Di kayo maawatan, mama. Jervy, anya ka diti mapaspasamak. Pakawanan na, Manong. Kaya't ko lang amaamuan, nanapudno ni Aimee kan ka. Apay, anya tinaramid mo? Pinakita ak iti ando a kwarta, Manong. Imbagak nga aramatan na nga agadal. Basta makirelasyon kanyak. Di na kayat, Manong. Nagpakada kanya, tadi na kaya tinaramid ni Jervy. Dinamag ko no da relasyon nyo. Katamom no niya tiinsumbat na, iho. Anya tinsungbat na, mama? Kastoy ti kunana. Numan pa'y saan ko pa'y asinungbatan. Isulaang ti ayatek. Uray agpada kami amarigrigat. Dayta ti kunana. Kasta ka di, mama? Agyaman na, Jervy, ading ko, ha? Naamuan tayo. Asaan arupat kwarta tinapili? Uray maamuanan nga anak ka, iho. Pakawanan na kumaha, Aimee. Awan ti da kasagandat ko kan ka. Bayan na ko mga palawag. Anya ko mati ipalawag mo ako nam. Sige. Sisasagana ak adumngag. Ti kinabastos ko kan ka. Kaya't ko lang tulungan ni Manong Andro. Di ka maawatan. Anya ka diti kayat mo nga ibuksilan. Ningamin Manong Andro, kat adda idi ti kinarelasyon na babae. Kalpasan na nakaala da iti dakkal agatad kan kuana. Insukat da iti sabali. Di ka maawatan. Apay nga ibagbagam da ita kanyak. Ni ka di Andrew a security guard ti dakda ka matam? Saan na nga mo tinaramid ko? Naibaga na ngamin, ngayayatan na ka. Iso a pinadasnak apakitaan iti kwarta. Kasta ka di? Pakawanan nak. Ngamin naramid ko lang dayjay. Takita, no napuno ka matlaan kan kuana. Nabayag kayo ka di? Nga agam-am mo kan ni Andrew?
Dakkel ti pinukaw mo a kwarta. Isuaman ni po dita. Ikatag ti karbengam nga agwidro iti kwarta iti bangko. Saan kagayam ang mapagtalkan? Saan mo kumamat nga aramidan kanyak dayta, Julius? Himpay ko amin kan ka apanagtalag. Ngam dinadahil mo. Ita, awanin ti anak ko ditoy. Napnapanan nangatan. Apay asapulam, kat nakitaray nga rod iti dayjay at trabahador iti rancho. Ditay pay ammo, nupudno anak itaray wano saan. Kat anya nga rod ti panagkunam iti panagkuyog da apim manaw, kan nasinged da iti tunggal maysa. Saan na makaas-asawa ti anak ko? No diket kayat nga ti agadal. Amok pay. Apay nga rod anakigid da napim manaw kan ni Andro. Nagtaray dalakit di. Tapno daras ka makaturpos, in ka nag-enroll. Madama pa lang ti enrollment. Enroll? Andrew, awan pa'y urnong ko. Nupod nung ay ayaten nak. Bayam asyak ti mang tulong ken ka nga agadal. Kalpasan ti panagadal mo, pangasim. Umanugot ka nga kalaysatan. Kalaysa? Di ka pa'y sinungbatan? Kalaysan? Amok nga ay ayaten nak, Mert. Isaasaan ka na makalibak. Makalibak? Sino tinang ibagakan ka nga ay ayatan ka? Inak ni Mama Lolita. Kan kabsat ko ni Jervy. Anya? Pudno ka di dayta nga ibagbagam? Pakawanan na ko ma, no nagpamarangak akatulong yu irancho. No kasta? Nagpamarang ka amarigrigat? Mangilasin ka iti gatas nga ikabil ko iti battab ko. Ibagayo aka ni Sir Julius, tabambantayan naman dagiti gatas. Binilang na pa'y, numano abote tinalpas ana pasteurize. Ma'am, kunamat kanyak Di pa'y imbaga ni Amy nga awagan mi iti ma'am. Idinto ta iso ti akin ko kwa iti rancho. Si Kaki ideng. Mangin insulto ka kadi? Saan mat? Ibagbagak lang ti pudno iti tao apagarupan na kat na nga tula unay. Ngam saan mat? Addan to aldaw mo kanyak, si kakatulong. Ur-urayag day tang aldaw, Claudia. Pagtalawan man na dya a Flora iti pasdak, mami. Apay ko maapagtalawak. Iso lang ti makaammo ka dagiti trabaho a pinanawan ni Amy. Nainsultuak, iti imbaga na nga agin nga to akano. Kat saan mat? Anya nga tati aramidan ta iti dayjay a Flora. Diyak kaya ta makita dayjay a Flora ijay rancho. No di mo kaya ta makita ni Flora. Saan ka naamap-mapan ijay? Anya pa'y dagiti sumaruno ang mapasama. Papagayam, di uliwayan na denggan. Tituloy ta serye tayo italawas ang napauluhan. Awan ang karbengan. Dito'y drama tayo. Ti masakbayan. Insurat para iti radyo ni Steph Mero. Ken iti direksyon, Virgie Paclay. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540. Ganda ito yung estasyon. Agyaman kami iti ingkay panang tarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas, naduktalan ni Julius ti panakawidro ti dakkel agatad iti bangkuda. Inikat na ti karbengan ni Magda nga agwidro iti kwarta ket innala na ti libreta di bangko. Iti maysang aldaw, bimmalaat ni Julius iti saritaan da Magda ken Claudia.
Papagayam, denggan tituloy te serye tayo italawas ang napuluhan. Awan, karbangan. Dito'y drama tayo. Ti masakbayan. Anya nga ta ti aramidan ta iti dayjay a Flora. Diyak kayat amakita dayjay a Flora ijay rancho, mami. No di mo kaya ta makita, Ah. saan ka namapmapan ni Gerancho? Daddy Julius, ada kayo matgayam dita. Itayak pa'y ditoy, ngam didak nadlaw, tanapasnek kayo nga agsarsarita iti saan nga umno. Claudia, manipod ita, sana na mabali na kargam iti gatas ti battab mo. Nawatam, Oh, Julius. may sakamat, Magda! Hello, gayam. Imbag ta nakaawak ka. Kumusta ka nga dita syudad? Agad-adalak, gayam. Pagad-adalan ni Andrew. Anya? Husto ka di tinangag ko? Pagad-adalan na ka ni Andrew, kunam? When gayam. Kumusta mo't ni Daddy? Ikwa. Ijak man maawatan, gayam. Manipod awang ka, madlaw ko analiday. Kan, saan mo't akas idi ti kinalastog dagiti agina? Anya ti kayat mo asawan iti dayta. Di ka maawatan. No nga mintumangsit ni Claudia, sungbatak at masurunak. Uray dengdenggan ni Sir Julius, di namot isakit. Kasta ka di? Itaman pa'y. Flora, idanon mo man ti pa kumustak ka ni Daddy. Dumanon, gayam. Imawag kanyak ni Aimee, sir. Kumusta kayo kano? Ha? Ayan ka diti anak ko. Agad-adal kano ijay syudad, sir. Pagad-adalan ni Andrew. Anya? Nagtipon dangatan iti dayjay nga Andrew? Awan mo timbaga na akasta, sir. Idi pa'y laeng. Imbaga na amapan ijay syudad. Tapno makapagtrabaho. Kat mapagadal na ti bagbagi na. Kasta ka di. Flora, amum ka di no sa dino tayan na ijay syudad? Saan, sir? Di namat imbaga. Ngam imbaga na ama kumikom nga agad-adal. Ado ka no ti araramiden na. Iso asaan ko disturbon. Kasano dayto yan, mami? Ado mo tibagsak ko ijay pagadalan. Anya ita ti aramidan ta. Sapay di ka maikan iti adu a kwarta. Tasaanen akas idi. Ang mabalin ko lata ti ag-withdraw iti kwarta. Siribam man ni Daddy Julius, mami. Mapusipos mo siguro man ang tiulo na. Bareng sabali nga minitan ni Julius. Kasla ka iliw nan samot ti anak na nga awanan serbi. Ayan nga tamat dayjay a babae. Siguro, agdandan nada iti dayjay a mamirmiraot nga Andrew. Lakit di. Ang mga numasikog pa yan. Yak! Day takot masikugan. Diyak kayo ti agsikog. No saan abak nang ti ama ti agbalin nga anak ko. Rumbang laang. O sarem ti utek mo. No kayat mo anasaliwanwan ti panagbiag mo. Dilimak ka na kiti grado, Maimi. Nagngangato. Wena, tadyak kayat ama pa ay ti magpapahadal kanya. Ay ayatin ka unay. Aramidag ti amin. Tapno na saya ti masakbayan ti pamilyata. Aramidag dagitoy. Gapoy ti nalaos a panagayat ko ken ka. Kan para ti masakbayan ti pamilyata. Ay, ayatan ka matunay, Andrew. Idi, naliday ti biyag ko. Kat sikat ti nagbalin ang musika, anang biyag itinaliday alubong ko. Inton makaturpos ka. Agpakita ta ka ni Dadim. Kidawon ta ti pamalubos na ngagkalaysata.
Sikat ti makaam mo. Superstar iti biyag ko. Ha? Unay ka dahil superstar. Nalabos mo tin Pudno ti bagbagag. Sikat ti kapatgan ita iti biyag ko. Ay ayatan ka unay, Andrew. Ay ayatan kamot unay-unay, Amy. Umay ka di tumulong diti rancho tay may ka, Claudia. Kunak mano agad adal ka. Apay nga da ka ditoy. Diyak kaya ti tabas ti dilam, si kababaunan. Imbaga ti babaunan, tada pa kairanudan ti akin babaunan. Ngam ti papakpakan, ngawan pa kairanudan ti mangpakpakan. Aglablabas kan si kababaunan. Aguray ka man. Sige, padasan nakasagidon tadi katrasan. Agtrabahon tupay dito'y idi ni Aimee. Idin to ta si kakot saan. Huh? Suron kon? Pagbabawyam day ito nga'y naramid mo kanyak. Iti anya aga po nga agbabawi ak? Huh? Kukom aya day ti rancho, kat kukwa ti ina ni Aimee? Dumtang to ti aldaw. Agpakawan ka kanyak. Tu, iti anya aga po. Anya ko mati basol ko ken ka. Sika ti rumbang nga agpakawan ka ni Aimee, Claudia. At dagayam ko akaadalan ni Aimee. Imbagada analaing kano ni Aimee. Kapkap na kan nga tati kabsat mo ni Aimee. May mayatan ni Aimee. Ngam ti daddumaan na karelasyon ni Manong, mama. Day tamo ti pamatik, iho. Itinabiit a panagyan ni Aimee di ti balay. Nakitak ti kinasingpat na. Nasarakan mo't langan ni Manong ti maibagay kan kuana. Nasingpat mo't ni Manong. Sika, iho. Kabaalam ka di mo ti agpamarang amarigrigan. Tapno masaraka mo ti babae, anapudno kan ka. Ah? Mama, saanan anas kan nga aramidak dayta? Saan ngamin arumbang nga itad amin akid daun ti babae? No kwarta ti kiddaun na. Dayta mo ti kamali idi ni manong mo. Nagtalag, kat inted na ti amin akid dawan dagiti babae kan kuana. Anya ka tati aramida kiti dayja, Flora. Masurunak unay kan kuana. Ay na, durabag kumadjay rupa na. Uray siyak. Di nakpay respetuan no mapanak ija rancho. Adala ko mapangtangdan ko, tamang tangdanak iti mangipungot kan kuana. Kas lakalalaingan no kas jay amapanak ijay rancho. Agkusilap. Adan tula aldaw na ako nak. Pagbabawyan na tinar-aramid na kanyak. Pagparin tumangak iti sangok dayjay a babae. Makabalis tanto matlaeng kan kuana. Ha, kukuana ita. Angam kukuha tanto mat. Kaano nga ta makabalas na, mami? Noan niya nga ta at ipampanakal dayjay a babae. Makapasuron. Kitaan nyo kit di, mami, ha? Amangan mat, no ada pagtultulagan da kan ni Daddy Julius. Saan kumot ngay palubos? Para kanyak laang ni Julius, agraman ti rancho. Nalpasan ana iproseso dagiti gatas, sir. I-deliver yo ka din, sir. Mabalin ka di ako muyog ka, taawan ti kaduhak. Imbagla para lista ka dagiti order. Umayak mo ti pag-deliveran niyo, sir. Wen, Flora. At damot sidecar tay motora pag deliver ko iti gatas ti baka. Ada ka di mabalin ko apagtugawan iti sidecar ti motor, sir. Wen, tabasit lang ti gatas a may delivery ta. Sika ti mangkita iti listaan o asino dagiti nag-order. Ibagam laeng, ta iso ti pangipananta iti gatas. Sige nga rod, sir. Lumugan ak iti sidecar ti motor. Ala, intan, Flora. Apay, akimuyog ka ni Julius. Napanan nyo. No kumanasapsapa kayo ngay may, da kayo kumatikadwa ni Sir Julius, nana.
Saan ko maasyak? Nana! Nana, kun kunamkat kanya kun. Madam, idi, tiawag mo kanyak. Idi takunak no nasaya at kayo agsyuman kan ni Aimee. Ay nga saan matgayam. Saan kayo ang maikari nga agsyuman kan kwa na? Salawasaw! Di mo idiso tatong pamkanyak, Nana. Agyaman kayo, tabakit kayo. Iso adi kay patulan. Ngam no maminsan pa'y nga aramidin nyo dayta. Siyak timang tungpa kada kayo. Bastos! Amok mo timang respeto iti tao, arumbang nga irespeto. Ngam no kas kada kayo, ay nambarak. Agraraman kayo nga gina. Pimanaw kit din ja heredera, gapo kada kayo. Kumusta ti ay ayatak nga estudyante? Rabiin, ngam di ka pala mapaniti kwartom. Ilipas ko pa ito'y report nga aramidak. Superstar iti biyag ko. May salangan na semestre, malpaskan. May sakanton ka nagiti agmarcha ang mapan umawat iti diploma. Kat isagot kon to dahil ta a diploma, iti ay ayatak a superstar. Saan ka di ati diploma kat isagot iti naganak? Kuma, ngamjak narik na ti dungo ti maysa nga ama. Kasano kuma nga isagot ko kenkwana? No awan ka, sa anak a makaturpos. Kaguram ka di ti amam? Saan, Andrew? Ang mangnamnamaak, adumteng to ti gundaway, amariknak ti panangipatag kanyak ti amak. Kastamatan, amariknak ko mati panangipatag na kanyak. Bayam, tamapan tanto agpasyar iti rancho. Masigurado, akailiw na kamot ti amam. Dandanin agturpos ni Aimee iti kinaabugasya. Bilibak mat kadakwada ka ni Manong. Nabayag basitan ti relasyon da. Ngam nagtalin na addaan na pudno iti tunggal maysa. Maragsakan para ka ni Manong mo. Kamaudyanan na. Nakasarak iti napudno ken kuana. Makapantayon to ije lugar da, no intayo ka sa uti amana. Sangon na tayo nga tati amana. Iso apimanaw ni Aimee. Ta saan ka no nga impakita ti amana ti dungo na ken kuana. Numapantayo kat di na tayo sangwan. Ti agsubli tayo ditoy. Awan parikot dita, mama. Sa bagay, husto ta ko nam iho. No di na tayo sangwan, di agawin tayo. Kat agkalay sa dalatan. Adumat ti bagsak ko, mami. Makapasadutan ti mapanijay pagadalan. Kasano nga rodan, anak ko? Sana ka makairwar iti ado akwarta ni Dadim at Julius. Tilang masapul tayo ti ititid na. Sigurado. Ano ulitak nga alaan dagiti bagsak ko? Katagbayad akmanan. Apay ngamin, adi mo tinartarimaan tinagadal. Padasan pa'y ti dumawat ka ni Daddy Julius, mami. Padasak Nakuna na ngamin idi, nga apay kano anag bayagan, kat di kamot lamalpasen iti panagadal mo. No maminsan, nagadula unay mat ngamin ti papaarami dagiti professor mi, mami. Rumbeng ngamin nga aramidan nyo dagita Jay kagiddan mo anagenrol iti kinamaestra, kat nagturpusan idi napan atawan. Makapasurun nga rod, mami. Kuna jay din asa anak kanupay ang mabalin nga graduar. Gaputa adu ti bagsak ko. Masapul nga dadak kala selebrasyon iti graduation mo, Aimee. Agyaman ak unay kan ka. Angam umanaya na makaturpusak. Kan maysa, ag-review ak pay. Kalpasan na, ag-examak. Basta, pakaragsakak no maselebraran ti paragturpos mo. Intayo ka na mamay ti may sa analata ka restaurant. Si kaman lang ti makaam mo, may superman. Siyempre, may superwoman. Itapay lang kablaawan kan.
Agyaman ako, Nay, Andrew, biyag ko. Sika, tiintin nagtilangit amang bayabay kanyak. Gapo, taawanan ni Mami iti biyag ko. Nera na siguro. Agayatak ngamin unay ken ka. Maiduma ka kada kini nagbalin a karelasyon ko. Julius, kasapulan ni Claudia ti kwarta. Ikan na kuma, tamapan mo't lang ijay syudad. Ituloy na, ti panagadal na. Saan ka di nga upat lang atawan ti kinamaestra? Manu atawanen ti panagadal na. Kuwang amin, Julius. Marigatan ka nung amin. Adabagsak na. Kaya't asawan day ta, asaan nga agadal ti into na rin na ijay syudad. Abagan ba't numakas asawan? Pag ko naamat amakas asawan. Apay nga ro da manu atawanan ket di mo't lamalmalpasan iti panagadal na. Sayang lang ti kwarta ginasgastos na. Sabali ti pangipanan na. Nagturad day tarupam nga umay dito'y balay mi. Kaam-amok a balay yu gaya mon daytoy. Ti amok, kat balay ti gayem ko ani Aimee daytoy. Makikabkab balay kayo laang. Talaga na puskol ti rupam. Awanan kay ti bain. Asino ka datang ata tinapuskol ti rupa na? Mayak ditoy, tada ibagak ka ni sir. Sa anak a makikabbalay tawan karbengak. Ada balay meng. Ay no! Ay, lapdan nakman. Ang mga noan niya ti maaramid ko iti day ti babae. Aramidam ta kayat mong aramidan ah. Ngambasol mo, nudyak maidanon ti idanon ko kumakan ni sir. Anya ti mapaspasamak ditoy. Flora, Claudia. Anyapay dagiti sumaruno ang mapasamag. Papagayam, di uliwayan adenggen, ti seryeta yu itaalawas ang napauluan. Awan, karbengan, dito'y drama tayo, ti masakbayan. Insurat para iti radyo, Steph Mero. Kan iti direksyon, Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWD 540 kanda ito yung estasyon. Agyaman kami iti ingkay panang tarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas agparikot da magdakan Claudia tasan na makaturpos ni Claudia gapo kadag iti bagsak na. Iti sabalya bangir umadanin ti panagturpos ni Aimee iti kinabugasya. Iti may sangal daw anapan ni Flora iti balay da Julius. Nagsinungbat da kan ni Claudia. Papagayam, denggen ti tuloy ti seryeta yu itaalawas ang napuluhan. Awan, karbengan, dito'y drama tayo, ti masakbayan. Ay na! Lapdan nakman. Ang mga noan niya ti maaramid ko iti day ti babae. Sige aramidam ti kayat mong aramidan. Ngambasol mo, nudyak maidanon ti idanon ko kan ni sir. Anya ka di ti mapaspasamak ditoy. Flora, Claudia. Umay ko kumaitad kada kayo ti listahan ti nag-order iti gatas. Ngam, simabat ni Claudia akasla ti Greg, sir. Panawan na kami ditoy, Claudia. Apay alapdam nga umay ni Flora dito'y balay. Ado ti may tultulong ni Flora kanyak ijay rancho. Kablawan kay ti panagturpos mo, iha. Agyaman ako, Nay, ma'am. Di na ka di mabalin nga awagan iti mama. Saan ka ta, ma'am? Ha? Sige, mama. Agyaman ako, Nay, iti kinasingpot yung kanya. Mama. Kablaawak man matyayayatek. Ti superwoman iti biyag ko. Agyaman ako, Nay, kan ka, Andrew. Happy graduation, Manang. Nagasat unay ni Manong kan ka. Manang kunakun Tamanong kumat ti agbalin nga asawam. Agyaman ako, Nay, kada kayo.
Natunoy ko matlaangan ti arapaap ko. Nakaturpusak matlaangan. Ala, intayo nga ro dun iti restaurant. Tani, itay pa yung agmanmandar ti tiyan ko. Karga ka nun. At to'y pa'y tinayon ti listaan, tinag-order iti gatas, sir. Agyaman ak, Flora. Awan gayam. Saan ka di pa nga imawag kan ka ni Aimee? Saan pa'y mat, sir? Iti naodi nga imawag akot makumiko medyo pagadalan. Ay, jak amaw, no naggraduaran, sir. Kasta ka di. Ala, ikumusta nagtuken kwa na intun umawag manen? Matungpal, sir. Saan ka di nga umawawag ka na kayo, sir? Napukaw ko ngamen ti cellphone ko, idi. Gimatang iti sabali. Kat nasukatan ti sigod a number ko. Ay, kasta ka di, sir? Ala, inak nga rodan iti rancho. Tanapan naggatas iti baka ti duma akakadwak ijay, sir. Apay, anak kami suot ka simrag. Anya ka di tinapasamak di taruhar. May itay ni Flora, mami. Nagsinungbat kami. Idi may ni Daddy Julius. Pinastragnak. Anya? Anya ka no tigagaran ni Flora ditoy? Dahita ti dinamag ko itay ka ni Flora. Nga maditi sungbat na. Saan ka no nga umay makikabalay? Tada ka no balay da. Talaga apagpong tuten nakday dya a babae. Ha? Uray siyak, mami. No saan abim malaat itay ni Daddy Julius, amangan no nagpinungot kami. Dayjay ti ambisyosa. Kaya't nasamot ni Julius nga uray lakayan a maidiligkan ko na. Awan tilin na kayan ita, no kwarta ti pagsasaritaan, mami. Wan mo't kit di. Hanggang saan mo't unay ama ko na abak nang ni Julius. Ngam ado, ti atiwan na dito'y lugar tayo, mami. Mangrugimat gayaman ti panag-review iti review center, love. Wen, mayat na inakon ag-review. Tapno sigurado, love. Dahitamat ti kayat ko, tapno makasigurado ka. Sapay ko ma. Tama ka pa saak. Inton madanon ti bar exam me, love. Namnamag mat dayta, love. Amok kami na nasaririt ka. No pay kasta, aramidak amin akabaulak. Barang maigasat ko. Buyugan tay ti kararag. Adda kaasi ti apo karang tinapasnag nga kidaw iti kaasi na. Wen, Andrew. Awan sa bali akamangan no saan ani Apo Diyos. Dakkel ti kaasi na kadagiti mamatikan kwa na. Apay akasta day tarupam. Adda ka din nakaapam. Masurunak, mami. Binaunakit din ni Flora ang mga wit iti nakatimba gatas. Inyawid mo kuman tigatas Kasapulam tigatas, saan ka di? Ang mga numakita ni Daddy Julius, kat agungat, mami. Wen gayam. Manipod awan ni Aimee, dakkal tinagbaliwan na. Saan na kasi di an nalukay kadata. Nagbalin mo ten akirmot. Kasuron ko matday dyan nga, Aimee. Nagbali kita ng papanaw, nga kaslaad-adakit din ang nagmalas ta. Kastamot nga rod ti mariknak. Iso akasuron ko launay dayjay a babae. Awan lang nga rodan ditoy. Ngam isupay lang ti poon ti saan tayo apagkikin na awatan. Bilibak mat kadamanong kan Aimee. Takay kayat dati agyan ijay quarter ti security guard. Ngam ti agyan dito'y dakkel abalay. Saan gamin ang materialistic ni Aimee? Simple a tao, kan saan a naparamag. Sabagay, day tamot tinadlaw ko, mama. Ngam saan nga amo ni Aimee? Nga addadakkel abalay ni Manong iti asidag ti negosyo na.
Sigurado nga ijay dantong agyan, inton malpas ti kalaysada. Apaman ang makapasa ni Amy iti bar exam na. Ket addan tumanugang yung abogada, mama. Wan iho. At danto alain ni Manong mga opisina nanto iti asidag ti negosyo na. Naggasatan ni Manong. Tanasingpat ti asawaan na. Kabayatan asan pa yan ang rugi ti review. Kaya't mo kariti kumuyo kanyak, ijayan ti negosyo. Sige man nga ron. Sorwan nak, tapno makatulong akan ka. Alang ron, ngam narigat ti trabaho ijay. Dandani saan ka ngagtugaw? Anya tinarigrigat at trabaho. Tinigosyom? Wenno, ije rancho. Depende matkat di iti tao. No anya tinalaklakakin ko na. No mapadasak ti trabaho iti negosyom, ibagak to, no anya tinalaklaka at trabaho para kanyak. Ijay kalangan ayan ti cashier. Agkahira ka. Amangan no mapukaw ti collection, no siyak ti pagyanam iti cashier. Andakin ka, no takawam ti koleksyon. Sika ti manager, iti dayto a supermarket. Owner ken manager. Pinanawam daytoy. Kat imay ka iti lugar mi. Kat nagpamarang kang aplikante iti rancho. Saan at trabaho ti sinapol ko ijay? No di kat sika. Anya? Kasano ko maasyak ti sinapol mo? Kat di nakpay matamam mo. Sa pulam ka di, ti saan mo pa'y ngamam mo? Nagsapula kiti nasingpet. Nagaget. Kang ronan ti amin napintas. Ket sika dayta, love. Mabalin a plano ni Apo Diyos ti panagsinarak ta, love. Agasam? Nagpamarang ka amarigrikat? Tapno lang masarakam ti agbalin nga asawam? Mamatiak matitimbagam, love. No saan ko nga inaramit tayo jay? Saan ka kumaan na sarakan? Anya ka di ti impakan mo ka ni Julius. Ta isakit nakalaunay, sika a babae. Adda ka di impakan nyo kan kwa na ide? Iso apagarupon nyo, nga da impakan ka? Ha, anya ti inted mo kan kwa na, idinapan ka ije balay. Apay adiyo dinamag kan kwa na, anong interesado kayo ang mga mau, nana? Ti saludsod ko ti song batam. Madanagan kayo kaday. Ang mga no isukat na kada kayo, iso nga insecure kayo. Ha, anya nga insecure asasawam. Apay kumanga insecureak. Apay nga rod nga agdamag kala adagos no adda makitam. Ni Sir Julius ati pagdamagan yaw. Hay, di ta kayo manlangan ta dapay aramida. Oh, mabalin la ko matimang karamkam iti tao. Ay, inaramid kon iti dayta a babae. Saan ka di ani Flora dyan naggapo dito'y, mami? Awan sa bali no saan aday jay apo or ti kararuak. Nakitak asimrek, iti pagalaan ka dagiti timba, apang ikanda iti gatas ti baka. Aguray man, tapalab-ogak ti danga. Anya ti aramidam. Kargaak ting kayo iti ngato ti ruangan. No iduron na ti ruangan no rumwar, matinag ti kayo. Kat matamaan lakit di ti ulo na. Masurunak at talaga iti dayja a babae. Mapan kayo ijayan ni Daddy Julius, ta ipatungpal ko ti planok. Oh, sige, makaamukan, Claudia. Alaay ko to'y tugaw a pagbatayak amang ikabil iti kayo iti ngato ti ruangan. Inton rumwar ti danga. Di na ipagarup nga adda kayo iti ngato. Makabalasak matlaangan kan kababae. Darasag, tapno awan makakita kanyak. Adto'y titugaw kan kayo.
agbatayak iti tugaw, ket ikabil ko ti kayo. Aday ta, pumanaw ako dito tapno awan makakita kanya. Anya nga tati naramin ni Claudia iti asidag ti ruangan. Nakita ka nagdardaras a pimanaw. Di namot inrikap analaing ti ruangan. Ay, amangan nagsuble. Magnaak man langan iti bakdor. Amangan nagsabat kami di tarwangan. Amangan nagsubang kami manang. Adu itatigatas anaala kadag iti baka. Kasapulan pa ititimba ditoy. Kurang titimba? Masapul nga rod nga inak mangala ititimba. Ingka man nga rod, at dangamin na panandag iti kakadwa. O sige, tamapanak. Kunwari, nasingpat ka nagagatak, tapno din nakisukhat ka ni Flora. Mapanak iti pagalaan ititimba. Barang ipiyar naman ng tilibreta ti bangko kanya. Adakon iti ruangan ti pagalaan iti timba. Di damot inrikap anaimbag. Iduron ko tapno makastra ka. Anay ko. Anya dyan naggapo iti nga to. Anay ko, natamaan ti ulok. Kasla maulawak pa yan. Mami! Ay, tinapasamak kada kayo! Apay nga indoron nyo ti ruangan, Mami. Da kayo kat nga ro, tinatamaan iti kayo. Saan ka di anag na di babae dito'y? Apay asyak, tinatamaan iti kayo. Mas dawak, tadamutan iti pagprosesuan. Nagnangata iti bangir. Maulawak, nagsakit. Anya itatiaramidag, Mami. Agdardara ti ulo yo. Agpaarayat ka kadagiti kakanuan iti rancho. Tulong! Arayatan da kami! Tulong! Anya tinapasamak ditoy. Itala nga nagdisnudo ka at tumulong, ngam kastapay tinapasamak mo? Agdardara ti ulo na, Daddy Julius. Kasanwa napasamak da itoy? Imposible da itoy. At da ka din ng pang-or di ta ulom? Ipantayo ko maidyo ospital, Daddy. O sige, ipantayo. Inakisaga na tilugan. Wan, Daddy Julius, saan nga agsardang ti panagdara ti ulo na? Naipaskil nga tan tinagan dagiti nakapasay ti bar exam? Madanaga na, Clav. Amangan no sana na inayon tinagan ko iti listahan dagiti nakapasa. Anya nga rod no awan nagan mo. Adda pa'y mat sumarunumanan nga exam yo? Agnerbyosak matan. Madanagan akmatan. No anya man ti resulta ti amin, naskan nga awatam. Di na kon. Adda pa'y mat sumarunong nga exam? Anos lang ti kasapulan. Sa bagay, masapul nga aklunak, no anyaman ti resulta ti amin. Apay nga agdardaras ka, papanam. Mapanak iti nakapaskilan tinagan dagiti nakapasa iti bar exam, Mama. Si kamot yan ada magagaran, ngamdaay mi kan Andrew, iho. Diyay ngamin gayem ko nga staff nga dayjay pagadalan. Intyat na kanyak nga adda kanun ijay bulletin board ti resulta, Mama. Dinamag mo kumaakan kwa na, no nakapasamot laang ni Amy. Ay, nag-offline matan, Mama. Adda siguro importante nga ramiden na. Sa bagay, kasta nga agpaiso ti empleyado no da boss na. Masapul nga agtulnog iti ipaaramid da kwa na. Nakapasangatan ni Amy iti bar exam. Papagayam, di uliwayan na denggen ti paggibusan ti seryeta yu ita alawas a napauluan.
Awan Karbengan. Dito'y drama tayo, ti masakbayan. Insurat para iti radyo ni Steph Mero. Kan iti direksyon, Virgie Paglay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Ganda ito yung estasyon. Agyaman kami, iti ingkay Panang Tarabay. Ti Masakbayan. Kat ita papagayam, isagot mi kada kayo, ti paggibusan, ti serya tayo itaalawas ang napauluan. Awan Karbengan. Dito'y drama tayo, ti masakbayan. Dinamag mo kumakankwana no nakapasamot laang ni Aimee, iho. Nag-offline matan, mami. Adda siguro importanteng aramidan na. Sa bagay, kasta talaga't empleyado. Masapol nga agtulnog iti boss na. Ina ko na, imbag ita, tabasit pa iti tao. Narigat no adunto ti tao. Iyawag mo adagos kanyak no anya ti resulta, iho. Ariglado, mama. Apay nga minanapan kayo ijay, mami. Saan ka di nga imbaga kamangi kabilak iti kayo iti nga to ti ruangan? Naawa ni ti panunot ko. Kunak no nalpasen anag na ni Flora ijay. Nagalis akas lakiwat day ja babay. Addan to aramidak kan kwa na? Ijay likod nga ta tinagnaan na. Taapay asaan nga iso tinatamaan. Ti kunak kat adda pay laang ija unag. Saan mat? Ta idikwan? Da kayo mat tinapan ijay. Agkurang nga mintitimba. Iso amapanak ko mamangala. Apay ngamin, ada kayo tinapan. Nangibaon kayo kumaiti sa bali. Agpabanglo ako mangarod ka ni Julius. Hanggang kasdyan mutaan tinapasamak. Iso ada kayon tinapan na ngala, kasta ka di? Diyo amo nga dak di tarwar ti ruangan. Nangeg ko amin ti saritaan yo iti anak mo, Magda. Julius, adda ka dinangag mo. Nangeg ko nga rodami na saritaan yo. Gapo iti dakes a plano yo. Da kayo matlaang tinagsagrap. Ha, makapadismaya kayo. Nagdakes ti aramid yung agina. Nagbidot laang mo ti anak ko, Julius. Kasanon no siyak tinagnay jay. Kaslada kayon nga agina tinangdangran kanyak. Ngamawan ti kasta panggapmikan ka. Apay, di mo inanawa ti anak mo iti plano ng aramiden. Jay kunakon, kasanon, no siyak, tinakapasamakan ti kasta. Aimee, umay ka dito, Attorney Aimee. Ha? Anya ti kunam? Love? Top 10 ka, love. Adda ni Jervy Ijayan ti bulletin board. Kawawag na. Pudno ka di, love? Nakapasaak? Saan ka lang nga nakapasa? Adda ka kano iti top 10. Agyaman ako na, Diyos ko. Natungpal ti arapaap ko. Mabalinta na pasyaran ni Dadim. Kayat mo apasyaran ta ni Daddy, love? Kailiw ko matiransyo. Napadasak ngamin tinagbali na katulong ijay. When tanagpakan ka iti garami kan ruot kadag iti baka. Idinto tamay sa kagayam abilyonaryo. No saan ka nagbali na katulong iti rancho, saan ka kumamot na nasarakan? Ay, kita nyo tilinaw ti pagiwarnak, sir. Oh, ay. Anya ka di dayta. Tauray ka lang nagtartaray at manon dito'y ayan ko. Ay, top 10 tigayim ko iti bar exam, sir. Ngay may top 10. Ha? May son, ananay nga abogado tigayim ko. Anya? Ti anak ko? Nagturpos nga uray pimanaw iti puder ko. Maragsa ka nak amang ipadamag kada kayo iti balegi tigayim ko, sir. Ha? Flora,
Malagip na pa'y nga tati anak ko. Saan ka da pinakumustahan na kayo, sir? Kaawatan, ngawan tigura na kada kayo. Sapay ko mailiw ako ni ti anak ko. Kasano ang makapagkidawak iti pamakawan ken ko na? Saan yun akagura tigayim ko, sir? Naamiris kon dagiti kamalik. Nakapagpanunutag, idi pinanawan nak ti anak ko. Mabalin mo kano ti agawid. Kuna ti doktor, mami. Saan samot ang nagsubsubli ni Julius diti ospital? Idinapanak iti pagbayadan. Binayadan kanumat ni Daddy Julius ti bill dito yung ospital. Kasta ka di. Mabainak paikit din gapo iti napasamak. Ni Flora ko matamaan. Hanggang syakmatan. Uray kumamat, no saan anangag ni Daddy Julius ti saritaan ta. Nagmalas nga rod. Di talakat nga minagan-anad. Papuskulon talatan ti rupata. Awan mo't papananta sa bali. No di ijay balay ni Julius. Diyak lakit di kayat ti agsubli nga agab-abang iti pagyanan tayo akas idi, mami. Uray siyak Nangruna kat agpadpadamot nga awan trabaho ta. Ada pagiwarnak dito'y lamiseta iti salas. Kita man. Ada na linyaan iti ballpen. Basa man. Dagiti nakapasa iti bar exam. Malvar Aimee de Vera? Anya tinakitam di ta pagiwarnak. Tauray kala nagnanga. Basaam tinalinyaan iti ballpen anagan, mami. Yawat mo, takitaak man. Ato Saan nga ta? Aka nagnagan na lang dayta. Ang uray ti middle name na Adivera. Kat isumat. Mabalin aka nagnagan na laang, mami. Imposiblimat ani Aimee dayta. Hello, Flora? Nakahawag ka man. Congratulations, gayam! Top 10 kagayam iti bar exam Amumon, Flora? Agyaman ako na, gayam. Uwa. Oy, ang mga nudin akon am mo, tamay sakan nga abogada. Sobra ka, mat. Sikapay lang tigayam ko. Iti kaano man, sikalat ta tigayam ko Flora. Loka? Kat, kumusta mat ni Daddy dita? Impakita kun kwa na tinagan mo iti pagyawarnak. Kaya't na ti dumawat kang ka iti pamakawan. Ngam di na kanumat amo ti ayan mo. Takkal ti nagbalbaliwan na, gayam. Madlaw ko akailiw na kan. Pudno ka di, gayam? Umay kaminto dita. Ngam saan mo pa'y nga ibagbagakan ni Daddy? Oh, Flora. Saan mo mo't nga ugali ti agday ang kabayatan ti panagtrabahom? Itamampay. Sir, adaman damagak. Nukas pangarigan umay pumasyar ni Aimee. Saan yung kadi akagura? Nakaamiris akon. Kayat ko pa'y nga agsubli ti anak ko. Ngam dagiti agi na amagda kan Claudia. Sir, agpaiso ka diti imbagayaw? Agbababawi ka dagiti nararamid ko iti anak ko. Hamum ka di. Asika ko matinatamaan iti kayo nga karga ni Claudia iti nga ato ti ruhangan. Ha? Anya ti kayat yo asawan, sir? Dumngag ka. Tay salaysay ko tinapasamak. Nay, imay kayo matitirancho nga gina.
Ay, kumusta ka, Nana? Aglisi kay ti dalan mi. Apay nga agyan kay ti dalan? Amulata ni Apo Diyos nga isalakan ti awan basol na. Kat ti nakabasol. Iso, ti pagbawingan ti dakas apanggap ti managdakdakas. Awan ti amok kadagiti sasawam. Ay, saan kan nga gindi di amo, tamo kon ti amin. Agbalbaliw kayo nga minon. Natangig kayo pa'y lang. Kat awan mo ti maipanakkalyo. Apay ka di akasta ka. Kayat mo tapagtalawan ka dito yung rancho? Kabaalam ka di nga aramidan, ti kabaalak nga aramidan. Ay, awan apulos karbangam dito yung rancho. Kukwa ni Aimee daytoy. Love, mabanta ka din ije rancho? Wen, iror ti driver ti kotse. Imbaga kon ken kuana itay. Umay ka di mat da mama? Wen kano, ngam ko na ni Jervy, ajay kano kotse na ti pagluganan da ka ni mama. Saan da makilugan ka na ta? Nalawa mat jay lugan mo. Saan nga mina makaururay ni Jervy? No kayat na ti umunan to nga agawid, wano maudi, maaramid na ti kayat na, talugan na kat nga ron. Sabagay. No agbati tapay ijay, amangan no din napay kayat ti umyan ijay. Mapandala nga agpasyar, ken makisarita ijeran tiyoyo. Apay nga imay ka dito'y balay mi. Saan adito'y ti ayan ti trabaho? Sana nga umay agtrabaho, nana. Urayag laang ti tunay abos ditoy. Apay ko mga urayam ni Julius. Ay, saan ani Sir Julius ti urayag ako nakatunay, nana? Ada urayag ditoy. Agurayak lang iti sumagmamano a minutos. Agtugawak pa ito'y sirok ti kayo dito'y arubayan. Sika ti makaam mo, no asino manday takunam nga urayam. Numabalain, saan kayo pa'y apumanaw dito'y, nana? Asino ka kumaamang mandar kanyak? Katulong kalaang! Sir Julius! Umay kayo ditoy! Amangan no ni Aimee ti sumungad! Anya ti kunam. Ulitan man, Flora. Umay kayo dito'y kunak! Agturong tilugan na sumungad dito'y arubayan niyo! Amangan no da Aimee kan Andro ti sumungad! Anya? Ne, duwa mo takot siya ti agturong dito eh. Oh, aday tadan! Daddy! Ay, mi anak! Ay, mi! Pakawanan na ko, ma. Arakupan ka man, anak. Daddy, kailiw kayo unay. Agyaman ak unay, anak. Tapi nasarnak matlangan. Wan, Daddy. Kadwak ti kabsat, kan ina ni Andrew. Anya? Kabsat kan inana ko nam. Nakakutsa damat. Kunak man marigrigat ni Andrew. Daddy, nagpamarang lang ang marigrigat. Agam, saan aday ti pagsaritaan tayo? Ay, umay kayo nga rudan. Sumrek tayo di tabalay. Magda, Claudia, mangisaga na kayo itipagsasangwan mi dito'y salas. Ay, syakon, sir. Ang mga noan niya pa'y ti isagana dagitang agina. Hay, awan pa nagtalag ko kadagitang agina. Uno saan? Bantayak ida amang isagana. Ala, si kanti makaam mo. Pakaidayawak ta nakaumay kayo dito'y pagtangan mi kabsat. Ibaga kon ti gagarami. Tada ka no aramidan ti anak ko ani Jervy ije syudad inton madamdama. Dawatan mi kuma ti pamalubos mo nga ikalay sa ti anak ko ani Andrew ni Aimee nga anak mo. Nuan niya ti pakaragsakan ti anak ko. Sana siya ti agbalin na tubang kabsat. At dadamatan iti husto nga edad. Ngemsakbay ti amin. Itid ko pa'y kumaki ni Aimee, tinabayagan nga imbati day di inana. Aimee anak, adtoy,
tinabayagan nga induldulin ko. Papaitadkan ka, day di inam. Basit, abaol? Anya tilinaon dayta, Daddy. Adto'y titulbak na. Lukatam, takitaam tilinaon na. Apay nga imbaw na ta ni Daddy Julius amang isagana iti merienda dagita. Aganos tapay ita, anak ko. Agdungpal talatan. Inton ipantatimakan ni Jasalas, mangagta ti saritaan da. Wen anak, iso nga gawaan ta ti mangisagana kadagitoy. Tapno makapantan ijay salas. Masurunak matitiday ta, Flora. Bambantayan na takit din dito'y kusina. Wen nga rod. Mabalinan. Ipantan ti pagpalamiis iti ayanda. Nalukatakon, Daddy. Papeles mat dagitoy. Basaak man? Last will and testament daytoy, Daddy. Nailanad ako kwakti rancho kan balay. Huwain, anak. Day tatibilin ni mamim, iti agsakitan. Imparamid na dagitan, sakbay apimusay. Ita, tadaan ka niti husto nga edad. Itadkon kan ka. Gayam, kayat nga rod asawon dayta. Nga awan karbangan ti ore asino nga agare. Wano mangibaga ako kwa na ti rancho kan balay mo. Agyan kami matan ka ni Andrew ija syudad. Ta ijay ti ayan ti negosyo na. Gayam, sikan ti dutukak amang tarawidwid iti amin. Sika ti kangatuan amang kita kadag iti tao. Kan tuy balay. Nangat nga to pa'y laang mat ani Sir Julius, gayam. No kayat ni Daddy, alaak matan ija syudad. Saanan nga agtrabaho? Tapno makainanamat. Tapno di yung mat ko na anaranggasak. Agpili kayo, no anya ti kayat yung trabaho dito rancho. Para dalos, tumulong agitad iti kanan, dagiti baka, anabiit pa'y anaganak. Dagiti lalaki ti agsawar amang kita kadagiti bulo sa baka. Agsweldo kami kadimat? Aywan alangan nga agtrabaho kayo iti libre. Anya nga iti igatang yu iti kanan nyo, no saan kayo nga agsweldo? Flora, mangbaliak man nga rod iti sweldo? Ay, saan pa'y amabalin ti agbali tawan pa'y kinsinas. At dapay mo't kanan nyo anabati ijabalay ni gayim ay may. Di kay pa'y nang rugi ang nagtrabaho, agbali kayo! Ninamnama tama tagikwata ti rancho. Iso nga inremedyo ta napapanaw ni Aimee. Kuko namat gayam ti rancho. Awa na pulos ti karbangan ta, mami. Daytoy samot tay kunkunada, akarma. Nagbalinta ka tamatang-tangdanan lang dito'y rancho. Imbaglakit din Tadi data pinapanaw ditoy. Awan pagkamangan ta. Nagkasat matgayam ti biyag ni Aimee. Bak nang gayam ti agbalin nga asawa na. Abugada pa yan. Ay na, agkupit ti barukong ko iti apal. Claudia, no impasnak mo kumamot tinagadal. Saan kumakastoy tinagbanagan ta? Dagiti inrurumanta. Isuda mo't tinagbalin nga among ta dito rancho. Daay me, kan Flora. Ditan papagayam, tinaggibusan, ti seryeta yu itaalawas anapuluan. Awan, karbangan, dito'y drama tayo, ti masakbayan. Insurat para iti radyo ni Steph Mero. Gan iti direksyon, Virgie Paclay.
Musika kan computer recording technician Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540. Ganda ito yung estasyon. Agyaman kami itingkay panang tarabay. Ti paborito tayo a barangay captain ni Kapitan Enteng. Ay, unay kat ti kawasmon, Enteng. Kita amat ano agkaparis ti polo kan pantalon mo. Di tamot la barangay hall ti papanak. Kung maano mapanak iti may sa aparte. Saan met nga round? Ay, uray man. Masapol nga agbagay mat ate isuot mo. Adula amin. Anya kumangay no saan nga agbagay. Inakit din iti barangay hall. Ay, di mo ammo ti paisuro. Nagbalin kamutin ama nagdilaw. Saan kamut asigod akas ta? Adalain natin daram asiminar, kastakan. Ay, syempre adda nga rod na adal ko. Di i-apply ko may. Di mo ka di madlaw tinagbaliwan ni Mariba ng Maray. Ti ka di kinalaing na nga agdillaw, Maray. Un nga rod Maray, nauyaw pa'y. Dinilaw na dagiti naka-display alakaw. Nabayag na kastoy tilakaw. Apay ko maapabaliwan na. Idi imay iyay balay. Dilawon na ti pan nakaurnos dagiti tugaw may. Jayla kumamot sa alas da at ipakibyangan na. Awan lat di na madmadlaw. Ni kumakwarog at ibiyangan na. Isuro na no kasano nga agaram no talaga mula ang analaing. Day taman ti ibagata. No umay tumanin agdillaw dito. Wan man nga agpay sumaray. Ay un gayam. Adda kanumot si Mangpot akasinsin ni Kwaraw. Un nga rod ka no, Maray. Ide, lalaki ti si Mangpot. Ita, babae manan. Ala ni Manong Kwarog, kaslada di pirinsyana. Amom ka diti kaya't asawan ti diferensya? Una, Manong. Anya ti awag mo iti umis-isom nga awan gapgapo na. Ada kurkurang na. Apay ka day? Anya ti awag mo iti taong agmay-maysang kat umis-isam. Ada diferensya na. Kasta kay tay, Manong Kwarog. Nasiputak nga umis-isam ka. Sa asawang matlain. Umis-isa makayamay. Uy, maditi agululbod, Manong. Nakita ka nga umis-isam. Saan ko namkit din? Anya nga rutis isamam itay. Nupod no nga awan diferensya, malaman? Dala na lagip ka, isong ay misa mak. Ewan kayam lain. Ibaon ka nga aglaba ka dagiti murang kwa. Anya? Oh, apay akudkudkudem day taulom. Akaslada pakasurunam. Awanan tay. Siniriban naklang amin itay ti ubeng. Siniriban? May salaang nga ubing, siniriban na ka. Kas jay namot day jay nga ubeng. Kas lagpampanunot abakbaketan. Ay, si kakit dimot. Ay, nalalaing pa'y nga rodya ubing, ngam si ka. Anya nga min ayaday jay. Saan yun nga amuain? Sakto man ti dilawan niyaw. Ay, sa balyam nga min titabas day tarupam. Tapno makaasawa kan. Apay, lupaut ang mabalin at abahasan. Ayusem, ti kayat ko asawan. Agpapukis, kan agsukat ka. Ay, nagalas nga min day ta itsuram. Iso nga awan mailawan kan ka, abalasang. Makakita to lang itisan niyata. Di kaya mamawan tay. Payod mo pailaang. Umadayon tisan niyata. Nalabas ka matantay. Apay, anya nga minti payod ko aya. Kasano, agat mo maka. Nakasukat ka mo't, Manong. Amok ti papanam. Sa dino ti amom apapanak. Nangag ko iti ti saritaan nyo iti lalaki. Akadwaon na ka amapanagaram.
Napayaya makibibiyang kay ti saritaan dagiti addanakam na. Adda ka dinakam mo, Manong Kwarok? Ha? Anya day ta sa lugsud mo? Pagawidan kay di balay yun no kastamlang. Kunak mo sikat ti agawid iji balay mo, Manong. Di ka man si kang ubeng. Inton kwan, di kay ikan iti kwartam. Sigud mo ta di nakikikan iti kwarta. Una, takanayon nakmet akong train. Awan kwartan kiti isuti amok. Ay, panawan ka man langay. Imbag ta nagranata iti sango ti tiyangge, Chip. Kaduan na ka di bagbagak apapananta. Ay, kay wala, Chip. Kakaisuna, saan ko pa'y nga amuti ibagbaga mabalasang? Intay ton madamdama. Ngam sakbay na. Paayusan tapay itinasangir ti karabu kubta tapno mayat. Ay, Chip. Ipudnom ka di tirik namon, iti ibagbaga mabalasang. Ipudnok to ayin ton mapanta. Ay, di mo pa ipudnaw? Sanpay. Ay. May mayat no da ka. Na naturturid ka mang ibaga. Kaya't masawin siya ti mangyaran para kang ka? Wen kumausip. Ay. Imbag kan ka atawang babain mo. Na. Si kamay, tay bagam nga awang babaeng ko. Rabak ko kadilaang usip. Saan ka man nagbabain, ti kahit ko asawan. Kapay day tarupam. Kaslamot adda kasurun mau. Nagpakaduha kamin kini usip. Napan ko inaram di balasa nga kahit kong armain. Kate! Isumit tinangaram di balasa. Ay, saan mo mapabasol di taaw? No agkurso na damot iti balasa nga ibagbagam. Angim agureka. Kasanaw ti panakisango ti balasa kada kayaw? Diyak man amo day di atao, angkal. Naragsak mo't amakisar-sarita kini usip. Hay? Ang mga no, damot pa naggusto na kani usay. Dakla nagtagtagarin tamabainak. Ngamiti ka unggak. Makadandano ka kini usip. Anya ka di tinaramid mo kini ko araw ka. Takas lakagura na ka usay. Basol ko kaday. Nagpada kami nga agduyos iti balasang na natuyang. No kasta. Babae ti makagapaw. Siguro. Inawis naktumay tanapan iti balay ti balasang. Nagkuyog kayo anapan? Way na natuyang. Saan mga tagtagarin ni Chip Kwaraw? Siyak mo ti makisasaw iti balasang. Idi agawid kami ka di na makasasaon. No kasta. Sigurado aday ta tinagsakitan tinakam-nakan ka. Kasanaw, kat agawang magayam ti arman na kuma. Kasano ko nagpintas mo ngamin? Iso akursunada amatan na. Asino ay aday ta abalasang? Sa nga ili mo, daba ka Juana. Anya ka di tinagan ti balasang akursunada. Sanday, angkal. Apay ka day? Ay, sandigayam tinagan na, day taasan yata. Na beautiful mutlaan. Nagduyo sa kaya, no sana beauty paul. Ay sus, siya kumati kinadwam, tapno sigura daw. Sa bali nga minti ka kinadkadwa. Jakmat ngamin amaw. Uligan nakgayam day jay nga usay. Saan mo ang mapabasol ta padamot abaraw? Tinas ka nita. Ipakita manapudno ka. Tapno si katipilyan ti balasang. Kasjay! Yan ngay ti aramida kang kay. Mapantanto iji balay da. Kasaritam. Tapno maalukoy mo ang mangayat kan ka. Wan man nga rodang kail. Ipakitak iti dayjay nga usay. Analalay nga kagaram ngam isaw. Ay, wala! Saan ka nga agsansanuong dita? Apay, anak kapanimid ka. Kasla na unag ti pampanunutam Talaga na unagantay. Saan ko makalay? Anya. Ay, awanlat di mo masasao. Ay, anya ti parikot, tasulbarag. Nalaingak amang sulbar iti parikot kahit. Anya kay nga ron ti aramida. Tapno mayat nak ti balasang antay. Kilatisak pa'y ti balasang. No maibagay kan ka, wano saan. Apay nga kasi ka ti mangkilati santay.
Sak mo ti mga asawa no bilang, sana si ka. Ay, tapno makita ka. No maibagay matlaang aparakan ka. Dakat kasta nantay. No ayat ti pagsasaritaan, ti masak nanti agpilay, saan ka ta sa balay. Kasano no saan anasaya at parakan ka. Awan to ti pabasulek, doon ti sakmet lang ang agpilay, antay. Anya ka di ti pampanunutan pa ng dungaw. Ay, jay man imbaga ni Kuwarog, inteng. No asino ka no ti mga asawa, iso ti agpili. Ay korek Saan na mabalinti sa bali nga agpili? Isungarod ti mga asawa di iso ti agpili. Saan ka di amay mayat? No kilatisak pa nga umuna di babae. Ay masapol nga agin nayat ti dua amasatnan. Sakbay nga agasawa da. No adda ayat iti nagbaetan da. Di naragsak da adwa. Kas jay ba nang? Saan nga indiktar ti sa bali? Ang may mayat. No adda ta amang kita no asino ti asawaan na. Kasano ang makita mo no pilim di namat ay ayatin? Kasano? No saan ko akayat jay kayat na? Ha? Apay sikati mga asawa ta sikati agpilay? Ay, ang mga ngamin no makapili iti saan arumbang. Kasano kumamit nga amom ti rumbang para kan ko na? Di mo mat ammo ti babae? Ada ka di gatanga, Maray. Ay awan, Maray. Imayak lang agtugtugaw dito, oy. Nabayag basitan adi ka in-may, Maray. Win nga road, ngamnay. Saan ka di amay mayat jay imbagak, nga urnosam dagitalakom? Latingitag, ngam kasta mo ti kayat ko, Maray. Siyak ti mangkit kita nga inaldaw. Iso ati kayat ko ti masoraw. Saan kat ati kayat ti sa balay? Kumusta ko, Maray? Long time no marites. Nay, mayat matikutiks mo, Maray. Ang may mayat no nalabasit. Saan kat agrain? Kay kayat ko ti grain, Maray. Iso nga iso ti pinilay. Yak met kursonada ti nalabasay. Kay kunada nga rudan. No asino ti mangiso isaw ti agpilay. Correct. Sige. Mapanak pay. Lola Banang, saan mo bagbagay ti misuot mo? Adayamot maibagay ang misuot. Kuna ni nanang ko, nga awan ka no ti maibagay ang misuot. Iso ama di ti nakamisuot, tadaras abo makat. Madi ka di ti itsurak. No nakamisuotak. Wala, Lola. Nagpintas ka. No saan ka nakamisuot? Ay, maray awak kan ka nga ubeng. Sige, tasaan ako nga agmisuot. Kita nyo? Bagbagay yun ti umisam. Damagik man, Lola. Apay ngamin anak kamisuot kayo itay. Ay, kwa. Dagiti ngamin kukumarek. Isursurok ida, angam kunada ati kano kayat dati masurot. Saan kat ati kayat ko? No si kakyat da kayat na. Ngam ibarit ti sa bali. Anya ti surotam. Jay kayat mo? Wano, kayat ti sa bali. Apay ngay, asyak matan ti pagdamagam. Katwan alola. Tirik nam, kat isumay tirik nada. Nadamag mo ka diti napasamak. Balay da bakit ko na? Ti balay ang nagdagusan ti napintas a balasang angkang. Uwit ka anakan. Ma'am, ada ka no si mangpet ijay alalaki. Apay no ada si mangpet a lalaki. Ti ka no lalaki, kat asawa ka no da jay asan di. Jay puon nga ti nangguraam ka ni Usay. Anya? Pudno ka di day tangkal. Pudno ata napasamak nga rod. Indala jay lalaki ni Sandy. Inyawid na kanon ijay lugar da. Awan nga rod ni Sandy ijay balay da nanahwanan angkal. Inkanto kita intap no mapnek ka. Naglokon nga ijay asanday.
Apay di na imbagbaga nga dagayam asawanan. Na, apay di na magmao nga da asawa na, di na pan kayo iti balay da. Sanang kail. Balagayam! Ang alangan mo't ano danunan mi iti balay da kat damdamagak kitay no at da asawam adeng kuna? Ay, wun anya. Ay, day ta kating kadamdamagan nga agpaiso. Kababain to the people. Chip, nadamag mo ka din tinapasamak? Nampasamak Tingay po tinangguram kanyak. Ay, pasensya Chip. Ang damot gayam asawa day di asanday. Mayat ti pan nakisango na idinapanta. Ang damot gayam sikrito na. Ita, awanan day di abalasang. Ay, isaan gayam abalasang? Tada asawa na. Kaano nga tamanin nga da maisaro nga balasang dito'y lugar tayo? Sakbay nga armam to ti may sa abalasang, Chip. Uno, babae. Damagam pa nga umuna. No, adda asawa na uno awan. Uwan nga raw. Nailawaan ta iti kinapintas na. Kwarog, adda ka no babae asa nga ilin ni Maria di taamyanan. Amang ano'y bagamanan nakilatisam nga umuna. Sakbay nga ipaari mo kanya kantay. Ay saanen, adda kan amang kilates. Amang ano ti kayat ko, kat saan mo mat akayat? Itamang pa yan tay. Idi ka labas, numabalain, ti kayat mo lang ti masuraot. Agpaiso tinaibagan ni Lin. No asino ti mangisuot, iso ti rumbang nga agpili. Iso anadlaw ko nga imadayo dagiti ko kumarek. Ta ipapilit ko ti kayat ko, no adda makitak nga aramidan da. Tunggal taaw, anda bukod na pagisman kan pagayatan. Respetuen tayo dayta, antay. Pudno dayta, Kwarog. Ay, mapanak to kadagiti ko kumarek. Kat agkidawak iti pasensya kadakwada. Ken baliwak ti kababalin ko amang ipapilit iti kayat ko. Ay nanabanang. No asino kano ti mangisuot, iso ti agpili. Saan adiktaran? Sakbay ngagdilaw ka, kita ang paitabagim sakbay at ibagiti sa bali. Ngam sakbay na kaya't may mga nakablaawan itinaragsak a panagkasangay ni J.R. Lanuza dita Dingras, Ilocos Norte. Happy birthday, J.R. Ala sigay! Dilan tinagibusan ti sabalipay aparang. Dito'y drama tayo, Kapitan Enteng. Insura para iti radyo ni Steph Meron Nalika. Ken iti direksyon, Virgie Puglay. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Joffer Anas Basit. Sound effects, Glenn Binawe. May sapay asagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kenda ito'y ng estasyon. Agyaman kamay, iting kay panagdangan. Bueno, ladies and gentlemen, ti paborito tayo a barangay captain ni Kapitan Enteng. Oh, apay adi ka pa'y labumangon dita. Anya nga oras amapan ka ije barangay hall. Ay, awan na ito yung nga oras ti papan ko iji barangay hall. Mapanak no kay kayat kaw. Kasta ka de ti pagwadan a kapitan. Rombeng at ti priority ti kapitan ket ti kinakapitan na. Saan ket amat maturog? Apay ko mga iparit dati pa naturog kaw. Japay nga rudnap nag-naturog. Kasanon, dagiti agur uray ken ka ija barangay hall. Aguray dalata, aging gat makasangpwita. Po. Ay, agpa-importante ka matlaunayan no kasta ti aramid mo. Kapitanak nga ron. Nangatuak ngam ti asino man dita. Saan na nasayat day ta akababalin ti maysa a kapitan.
Ti kapitan ket pagwadan saan asado. Apay, nagagap-gapuan mo nga, ta tumalang kayaw ka nga magmag na. Hinto no na ipadugmam ka itidalan mo. Makasarak man iti day ang kapitan. Kanayon lang awan iti barangay hall. Di na pa'y napirmaan ti clearance certificate nga alalak di ta barangay hall. Ay, palewawang dadyay. Iso saan apatpat yan, dagiti da dumanga tanawd kan BHW. Inton ko napan ko in report iti ilay. Ay, maaramid mo diya ta. Saan ka di asikat ti maysa nga karilyebo ti tanod no adda ag bakasyon na tanod? Win nga makapadis maya mati ag duty no, kasi nga kanawin nga awan ti kapitan ije barangay hall. Ay, baliyudo nga kapitan. Jay la honorarium na, ti or-orayon na. Anya ti gatangam kabadong. Apay, masapol ka din nga dagatangan. So, may dito tersina, maray. Ay dinamag ko lang atay may kakat nga ro dito tersinak. At sino ti officer of the day dito barangay hall? Agpapada kayo kaday nga guru-uray lang iti honorarium yaw. Apay akasta ti saom. Kasanaw, numapan kami di barangay hall, kit awan kayaw. Adak mo dito tersinak. Dito'y ayat ti opisina, ta dito'y kangagyan. Agpapada kayo, aliway, kunak manay. Ay di ka man unay na reklamaw, kabadaw. Kaslamot kalalainganon ni kabadong kapitan. Apay, anya man ti inaramid da jay kalalaingan at tao. Imbaga na kitdain at ikanula ang honorarium tayaw, ti or-orayon tayaw. Ay talaga nga urayan tayo Isukid din ti manguray ket saan mat nga opisyal. Apay nga taakas jay day jaya kabadong kapitan. Hey, umapal tawan urayan na nga honorarium na. Agal alimon iti apal na. Ay, unsa nga agpaysaw. Apal na laang. Anya pay ngay, no di kasta. Awan ka di pa'y ni kapitan di ta barangay hall. Awan pay mat ni kapitan idili mabasak. Apay aya. Jay nga rod alalaag ka certification ti barangay. Di pa'y napirmaan. Ay, apay nga min aya deta nga certification. Kasapulan di anak ko. Imbilin da kano ijay opisina ti DILJ amangala. Urayam ano kaano nga mapan di barangay hall di kapitan. Kaano pa'y ladya ipapan ko nga awan mo laangan. Ano samon? Anya nga rod ngay. Kat no masangon na. Adamat iti ayan ti gagayam na. Uno iji ayan ti ili nga ayan na. Di pa'y laka din napirmaan ni Kapitan Jalalaag kagawad. Inkadamagan ka ni sekretara ita, makumikumak dito tersinak. Kasanaw, kat awan mo tao ija barangay hall. Jay matla paralinis ti adda ijay. Urayo masumangpot Ada siguro inaramid da. Makapasurunan ti aramid yung opisyalis. Kanayon amay tantan no adda kayat nga laan di ta opisina yo. Sika ti makapasuron ti aramid na, nga may indagulit ka. Sa anak nga agsubli-subli di ta barangay hall, no inted yo payla ididamaw ti alalal ka certification. Mala, pumanaw ka pa'y. Tadaw may gumatang itilakaw. Ay, day talalakom, tinapatagkan ka. Inak man langan. Apay na kami suot ka naggapo dito tersina ni Marico anang. Ay, kasuron ko na kita nga opisyales. Kaano pa'y ang mga alak iti certification ngam nagrigat da nga itad. Di da kanu na pirmaan. Kasano nga pirmaan da? Kit liway da may titipagribangan da. Pagbabaw yan da ito'y nga aramid da. No nyaman taramida, suportaran ka. Mapanak ita ija opisina ti DILJ. Adda ka bagyak ijay. Planok mo tagudong ita. Marang makasangpat nito yang kaw. Inaksabta ni Giilay. Intaman? Tainta ibaga ti mapaspasamak dito. Nay. Apay nga umanangsab ka. Anyat parikot. Aya, adi nga may nga lalaki tata iji barangay hall, kapitan na. Apay kumando adda imay. Awan ka di dyan ni Enteng? Awan to pay. Nagdamag jay tao kadagiti adda ijay. Imbaga da nga kanayon nga kasjay nga man-mano nga ag-duty da ijay barangay hall. Kakadwa na dagiti opisyalis nga kakagawad. Ay,
Amom ka day, no asino day di alalaki. Saan mat kapitan na? Ada nang kangagak nga kunada nga. Naggapo iji opisina ti DILG. Agtugaw ka, katsong batang ti saludsod ko. Na, anya ti salod sumaw. Takasla napatagpunay. Napanam itay, taapay nga awan ka nagmalmalam ije barangay hall. Taapay adamagam ti napanak, ada nga ron inaramid ka. Anya ti inaramid mo? Amam ka day, nga daim may anaggapo ije opisina ti DILG. Angam awan kamay? Anya, DILG kunam. Ay, dungo. Ay, dungo, tarupam. Ay. Masigurado nga adan nangidanon ijay DILG iti aramid yaw. Iso nga daim may ditoy. Napanagnaganda, apod no, tinaidanon, kadakwada. Ay. Sino nga dita napad nang idanon? Nakitam ka diti kun kuna ni ba na nga imay dito, yan naggapo ijay DILG, kagawad. Saan nga rod, Kapitan? Makumikumak itay nga aglaklakaw. Ay, sus. Sino nga ta tinaturad anapan ijay opisina ti DILG nagpulaw? Saan nga taan ni Filay? Nagsubli-subli nga may na mga ala iti certification. Ngam di mo pa'y napirmaan tinasao a papilays. Oh, kanya nga mati muna dahi dyan mangidanon ka nababalang aklas iti tao. Iso nga minti amok anamin ano ang nagsubli dito barangay hall, Kapitan. Masurun pa'y iti naudi ayo umay na. Amo ka di dahi dyan ataw ti mapan iti opisina. Kahit nababa aklas iti tao, kunakmanan o. Awan nagadalan na ti kayat mo asawan, Kapitan. Isumat! Kanya nga ti amo na dahi dyan. Inteng, anya jay nadamag ko asurat anakadanon dita barangay hall. Kwa. Surat ang naggapo iji opisina ti DILG. Mapan kami kano agreport iji. Ay, anya ngay ita, Inteng. Kwa. Kasano kat agpapada kayo nga opisyal, a neglect of duty kayo amin. Anya nga tati ibagada kada kami. Ay, masiguradok awarningan da kayo. No di kay palagbalew, ang mga numasuspindi kayo. Ay, sus, kababain ti masuspindi. Ay, nudim nga kayo kumapay lakanyak ide. Ay, maliklikan kumaday tapasamak. Ang naliway kayo mat ngamin. Ay, madanagan akno niya ti ibagada kada tayo iti opisina ti DILG, Kapitan. Ay, sus, urasyak. Mabainak pahay. Madimot gayam na abuson ako nada ti posisyon. Kasla inabuso tayo nga bain. Awan kumamot ti aging lalayang anapan ng idanon. Ay, mamuak lang no asinaw. Anya nga iti aramidam, Kapitan. Ay, jak pa'y masungbatan itaday ta sa lunsod mo. Ama nga no ad-adda amapan manen iti opisina amapan agreklamaw, Kapitan. Ayapan ka no, magdagiti opisyalis ti barangay tayo. Bareng agnakam da. Ti pagbubis tayo, ti pagtataudan, ti honorarium, dagita naliway nga opisyal. Isu asaan agapo ta opisyal da. Kahit maramid da, ti kaya da. Bang pirwisyo da mo launa yan. Tak pa'y ta namin adwa ka nagsubli-subli dya barangay hall. Makita man no, baliw da, no saan? Ay sasaur da, no di da pa'y lagbaliw. Ang mga masuspindi da pa'y, gapo iti kinaliway da, iti pagrebengan da. Di da pa'y lakit agresign namin, no masadot da nga, jutay. Maray, anya ngay ita ti makunam? Maipapaniti anya, Maray. Ti surat, apapaayabanda kayo ija opisina ti DILG. Ay, agpada kami amadanagan kan ni Kapitan, Maray. No ngamin maminsan, maday no abusuan ti posisyon. No asino nga tangamin at inapan nagidanon ijay. Masiguradok amay sa kadagiti napasaktan nyo tinangidanon. Imposible mat no ni Filay.
Kuna ni Kapitan ka awan kanu adal na dayjay. Ay, saan aga po taawan adal timay sa atao kat tagibasitan tayo. Adda ay adakkel a makapuleng. Saan ka di abasit arugit ti makapuleng? Madanagan akon. Kanya nga tangay ti ibagada kada tayo ija opisina ti DILJ. Anya pa'y nga'y Kapitan. Aganos tayo doan yaman ti ibagada. Saan tayo pa'y siguro masuspinde? Tayo tala ang may mapaayaban tayo. Si kamot ngamin Kapitan. Kanayon kang awan. Isu aday jay tinulad may. No ada ka man, maladaw ka ama pa ni barangay haul. Kasanong makapadanag beton. Hintayo nga ro din aglugan iti tricycle. Agkikita tayo iti opisina ti DILJ. At nga tapagbaliwan, nagiti opisyalis tayo. Anyat kayat mo nga saon, tatabgad yung. Ngay, apay di mo kadipay amaw, paayaban nagiti opisyalis tayo. Gapo iti kinaliway da, iti pagribangan da. Ay, kasta. Ne, diyak ang mudya ta. Kasano nga amom nga ikit may isa ka maapaliwawan. Lukaw. Yay. May isa ka napili akas Sunday. No da emergency, mapasama ka nagiti tanaw. May isa ka maaliway. Agliway to pa'y dagiti opisyalis. Siyak to kahit din nga on call nga kung kunada no ada emergency. Ay, sabagay Maawagan da ka lang gayam, no kasapulan da ka. Mayat ti panakaidanon ti madinga aramay, dagita nga opisyal, iya opisina ti DILJ. Wala, tamasurunak ka dagita nga opisyal. Kat naalam datay kung kunam nga alaam nga sertifikasyon. Kaalalak ata at dadamot tayo. Napirmaan ti alalaak. Ay, imalibtak di agarod. Mayat kayam ti naramid tayo. Kasta nariing da. Kapo iti panaturog da, iti pagrabangan da. Kuna pa di ka bagyak ijay. Ano ka no ulitin da, aramidan da ti proseso tapno masuspindi da. Asos, anyangay da di proseso, filay. Ireklamo da ka na ije sang gunyang bayan. Kahit turayan na katape ang mapasamak da ita. Anyangay ti serbida da kita na butusan. Di kay payla ka dinagnakam iti ipapanyo ijay ile, inteng. Kas lang harod mangmangag ko pa'y ti sermon da kada kami. Ay. Namati ka din iti imbagak. Asaan ko mga aleng-aleng ti pagrebengan nyo. Sayang mo't ati honorarium nyo, no di kay mo't agtrabaho iti husto. Dayjay kanumot afili ka ni pari badong tinanginano ni di opisina da. Ay, no asino pa'y titinagibasit mo. Iso mo't tinangikulbo ka da kayo. Ay, salbag da gidya adwa. Kasla awan amo na nga agpaisong nalaing gayam da di apilay. Ta na iturod natin na panagpulong iti opisina. Iso amade timang tagibasit iti pada tao. Nababaman tinagadalan da ito'y wano saan. Ay, manipod ita. Ibaga kadagiti kakadwa nga agserbi kami si Pupudno dito'y barangay tayaw. Ay, nasaya at met no agnakam kayon nga opisyales. Day tatirumbang nga aramidan yaw. Ay, Kapitan Enteng! Ti opisyales, rumbang nga agserbi iti barangay. Saan laang nga agururay iti honorarium. Ala sige, dinan tinaggibusan ti may sapay aparang. Dito'y drama tayo, Kapitan Enteng. Insurat para iti radyo ni Steph Meron Nalika. Kan iti direksyon ni Virgie Paclay. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Jofer Anas Basit. Sound effects, Glenn Binawe. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 Kandaytoy nga istasyon. Agyaman kami iting kay Panang Tarabay.